Bieu basa. Taredu bieu. Moro bon dia televidente, bon bini den edishon aki di Moro Bon Dia Bon Siman. Awe ta 24 di augustus 2026. Great ku bo ta huntu ku nos riba e mainta ki esaki ta e bos di Tiaisha Bernabela ku e tremendo komposishon ku el a presenta den Festival di Tumba kuné e aña aki. Pero awor den teremente un otro un ritmo masha masha dushi mes pa nos abri ke animo of no pa bai skol pa bai trabou riba e djaluna aki hoben muchanan moro bon dia saludo spera ke animo tei e motivashon pa bo bai skol bai siña si esei ta e parti principal bon e dianan aki souiso tin aktividatnan tumando luga pero bo mester tin e animo di mes anto esei ta lokual ku moro bon dia ta sòru p'e riba e mainta aki. Masha dushi mes, kanta la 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 la, el a dal bon den tumba, anto e ta sigui dal bon. Ey ta hopi kos nos tin pa kompartí ku bo e diferente notisia kuminsando riba nivel lokal positivamente kaminda nos ekipo di Little League, sí, a gana unu pa nada kontra Asia Pasifiko. Nos e kontaba un tiki di esei tambe kon Ozzie Albies a pasa un poko tempu ku nos ekipo di Little League, algu sumamente bunita pa tuma nota di dje. Anto nos hobennan den U ocho, Cal Ripken, tambe a gana varios premio. Esei a tuma lugá na Merka tambe, meskos ku Little League tumando lugá na Merka. Hopi otro noticia positivo pa comparti mas cu claro, pero riba nivel local. Nos ta bay cu un rato den e situacion di Aqualectra pasobra nos coleganan di prensa a ricibi e oportunidad pa den fin di siman ultimo haci un recorido den e plantanan di Aqualectra. Anto nan ta bay, nos tin pa mustra bo un item, un reportahe interesante cu Telenoticia a produci. Tokante e bishita aki, anto kiko por spera, kiko nan ta trahando riba dje, etcetera. Esei tur tin di haber ku e situashon delikado di koriente ku Kòrsou ta deal kuné na e momentunan aki. Aparte di esei, Parlamento ta kontinuá ku nan reunionnan, anto kiko ta e topikonan ku nan ta bai trata ta loke tambe tur reportahe ku nos tin pa kompartí ku bo riba e mainta aki. CMC. Curaçao Medical Center ta atvertí pa bulamentu for di baranka na entre otro Playa Forti, pero bo tin mas playa kaminda hendenan ta gusta bula for di baranka masha dushi mes. Ami tambe antes ta gusta hasi koi, pero awor no mas. Mirando e peligernan ke ta trese kuné, anto CMC ta atvertiendo tokante netamente esei, e peliger i e kasonan ku nan ta deal kuné tokante personanan ku ta deal ku ta sorry ku ta bula for di baranka na lamannan na entre otro banda bou, pero tambe reglanan nobo pa playanan di parti gobierno, kiko por bende, ken por bende, kuantu negoshi por tin riba un playa ta loke ta entre e reglanan ku ta nobo ku gobierno a trese pa loke ta trata maneho di nos playanan, spesifikamente playanan públiko aki na Kòrsou. Di otro banda riba notisia internashonal nos ta hiba bo Guinea, esta Guinea aya na Afrika. Kaminda ku tabatin un deslisamentu di tera den un landfill ku a kobra bida di sigur 30 persona, heridando un monton di otro hende. Esaki debí na awaseru torensial. Sinembargo, ta tin un klousura di e landfill aki ke men di tin un misterio rondó di pakiko tabatin hende presente mes den e área aki na momentu di e deslisamentu di tera ku a tuma lugá den fin di siman. Di otro banda nos ta na bo update di Congo tambe caminda cu miles y miles di hende ta fayeciendo pa motibu di e malesa Ebola y hopi otro noticia mas entre otro un prins na Belgica cu aña sa awo cu e ta prins si e tin sanger di famia real den dje aya na Belgica anto el a bira un prins na 26 aña di edad. Figura bo, Prins Harry y tambe Meghan Markle ta bay bek Inglatera. Esey ta un otro nota. Anto, humanoids, esta robotnan di China, awor ta kibrando record, coriendo masha duro mes. Nos ta bay conta bo ta con duro, anto ta den cuanto seconde esaki a tuma lugar. Televidente, tur esaki y hopi mas. Claro, invitadonan tambe awe nos tin Carmabi pa conta bo un tiki tocante nan investigacion. Pues, motibo suficiente pa bo keda hunto cu Moro Bon Dia. Ban p'e korte komersial i nos ta bèk un djis den MBD. Ai ai ai, e hopi dushi hombo. Riba un djaluna mainta esaki ta e bos di Tiaisha Bernabela ku ta redu bieu. Ai ai ai, pa mi basi la la la, pa mi kanta la la la. Pa mi un de la la la, canta la la la, wak. Así vega que composición aquí, anto awor rearreglá den un otro ritmo. Moro bon dia televidente, bon bini den edicion aki di Moro Bon Dia un bia mas. Awe riba djaluna, bon siman, dia 24 di luna 8 ke tu bai pa 2026. Contento cu bo a scohe Tele Curaçao y Moro Bon Dia riba e mainta aki pa bo keda debidamente informá di tur e notanan, tur e notisianan importante ku ala atenshon den fin di siman, ayera djadumingu, djasabra i mas ku klaro den oranan di djabièrnè tambe. Hopi kos pa konta bo awe, pero promé ban kòrda bo unda bo por bai pa bo basila dushi ku famia, ku amigu, ku konosí, ke mami, Ke papi, ya, ku esnan ku bo ta stima. Renaissance, sí, bo tin ku pasa na Renaissance, aya na otro banda ku ta ofresé bo tur kos. Fo'i meinta bo ta ña bo ku Starbucks, ku e kòfi, ku e matcha. Ah, un saludo pa tur esnan ku ta bebe matcha tambe ku ora bon. Si bo ta hinka coconut ku caramel, ku almond something syrup den bo matcha ku ora no ta matcha no. Si, bo ta trahando un un suku basicamente no, un cocktail di suku. Ke men di si e nan ta si no mi ta bebe matcha, great. Si, konta ku bo matcha, bo matcha ta mane 3% berde, to sobra ta kòrá, krèm, blanku, tur sort di kos den e matchanan ei. Pero hey, esei bo ta haña na Starbucks. Di mes tin tur otro kos. Restaurant bo ta yabu ku den Renaissance i Refort Village, lugá pa bo kumpra tas, bril, pòtmòni. Bo mester sa tur lokual ku ta regalo pa esun ku bo ta stima ta na Renaissance bo mester ta. Bo ta haña tur tur esaki. Anto un dushi dinner, un dushi lunch, un bon breakfast tambe ta na Renaissance bo mester ta. Muchanan tambe por gosa. Mira aki den game room ku tur esakinan na Renaissance. Bo por bai gym tambe na Renaissance. Si, ke men di bo ta sali bo gym, anto bo ta, si e ta, ya, sali gym anto bai five o'clock. Mi sa si mi ta rekomendá esei, pero sali gym bai wak un salada na e, si, restaurant di Renaissance mes. No lubidá di pasa, nan ta abrí for di trempan anto ta te shetor e mall aki. Ta sera tur e diferente establecimentonan, anto souiso anochi ta aki bo mester ta pa bo bai come cu bo dinner romantico. Tin hopi restaurant na Renaissance y Refort Village pa bo por disfruta di dje. Danki na Renaissance y Refort pa forma parti di Mòru Bon Dia. Y tambe nos ke corda bo pa bo download bo Cariflix con bo laga riba bo telefon of riba bo tablet, bo por subié hasta riba bo laptop, pero nos ta recomenda bo Download e riba bo aparato inteligente pasobra teinan bo ta keda na altura di tur loke ta pasa na Tele Curaçao den bo man, unda ku bo ta. Si akaso bo tin ku bafa e outo pa bo skucha TCFM mas, Cariflex, bo mester sali bo kas pa kualke un motibu. Cariflex, tur ta duna bo e posibilidat, esta e app aki ta nabo e posibilidat pa bo por sigui tur e programanan di Tele Curaçao tantu bibu komo grabá, ripitishon di nos programashon. Mòru bon dia bo a pèrdè, bo por wak e bèk. Telenotisia, trae mèrdia, bo a pèrdè Karecha ku Keanu, bo a pèrdè por ehèmpel Un Bida Asiñami, ya bo a pèrdè Highlight, i mas tin tantu kos tin na Tele Curaçao, tur bo ta haña i mas! Dikon mas? Pasobra tin mas produkshon ku solamente e programashon di Tele Curaçao riba e app aki. Cariflix 2.0, gratis, subi, login, anto kla bo ta pa bo disfruta di kontenido den bo man. Esei ta bo Cariflix. Bon, ban kuminsá ku notisianan positivo riba djaluna mainta aki. Laga nos ban pa nos hobennan di Little League pasobra nan a gana den oranan di fin di siman kontra Asia Pasifiko 1-0. No ta nada, ganá ta ganá. Sí, kon bo laga unu pa nada, dos pa misa kuantu, tur ta ganá. Anto nos mester ta orguyoso di nos hóbennan. Dje forma akí na Williamsport, ganando den fin di siman, nan a bria. Anto Kòrsou a logra pues su di dos viktoria sigui sin permití kareda di kontrapartido. No hasi wega. Glenn Thomas tin un reportahe for di Williamsport, sede di e Mundial di Little League. Ban wak. Selekshon di Kòrsou Little League ta keda marka historia aki na Williamsport. Televidente, nos a logra un viktoria importante awe kontra Asian Pacific. Un partido ku no tabata fásil, pero di tur manera nos tabata sa fe delantá. Pero e muchanan, manera mi a bisa bo for di nos promé reportahe, e muchanan dungando ku un konvikshon firme pa logra éksito den e torneo mundial si bo ke yam'é akinan na Williamsport. Nos peloteronan a yega pa bai pone nan bòrchi. Nan bòrchi. Anto awor aki nan ta subi bai pone e bòrchi. Kòrsou kontra Nicaragua djarason awor. Ata aki Kòrsou ata bo yunan. Kòrsou ata bo yunan. Curaçao making history. Pabien. Glenn, danki, danki. Hopi danki Glenn, mi ta hopi contento, hopi feliz. Ma Romy ta bolbe bisa no pa mi so, pa e pueblo di Kòrsou, pa e muchanan tambe Glenn. Hopi bon wega, wega un panada bo mes ta. Ke meni, ki mas bo ke Glenn? Mester gana, bo mes ta. Sanche, bo prome kareda tabata Sanche style. Si no, bo mes ta. Bin ku kareda, bo mira ku Aponso Pichey tambe bin, bin wanta bon, bo mes ta. Ke meni, ma pensa pa mi yega kuater inning, despues ei kuater inning bo mes ta. Si Andy Rai ta bin, mane Gino ta yam'é Ryan Express. Ryan Express. Awor konta mi, Sancho, pa djarason kon nos ta pará? Bon, bo mesa nos ta pará awoki ke meni e bon ta ku mi por sta ruwe ku Ryan mes awoki pasobra mi usa awoki si ta dor ta mi por sta ruwe so el a tira un kantidat di 23 bala ke men pa djarason ta kla mi tin Jamiel Martinez tambe e sta picheo ta bon. Mi ke por bisa tambe un tremendo trabou manera pensé Renzi Dowent a nami tremendo cuatro hende bon manera embasa hende mi tin ku bin ku Ryan pasobra bo mester un panada ta un panada bo mester anto conociendo Korea mami re e kaina ki ta bon ayera nan a gana e team nan nan team nan ta mishi ku bala bon manera anto mami mira ki mi mester a traha riba dje anto esei mi a bin pa nos buska victoria pa Kòrsou. Bon, despues di victoria aki esaki significa cu nos ta bin awor aki te djarason, segun e schema tentativo, pasobra awor aki nos ta den e pool di ganador. Esey ta nifica awor aki nos tin dos dia liber y djarason nos ta bek riba tereno aki na Williamsport. Un bia mas, danki na nos sponsor principal CTB cu a sòru pa nos por ta akinan. Pa abo por mira a traves di Home Team tambe rond Reino por sigui e muchanan aki na Williamsport. Y awe atrobe nos ta luci e polo shirt di RBC, Royal Bank. Danki cu bosan tambe tunto cu nos. Keda pendiente pasobra por ta mañan of otro mañan nos lo tin un actualisacion con nos muchanan ta andando preparando pa djarason pa nos siguiente compromiso. Danki Glenn for di Williamsport. Anto pabien na nos hobennan di Little League unu pa nada kontra Asia Pacifico. Manera bo mes a skucha djarason proksimo e siguiente wega ke men keda pendiente p'esei anto manda e bon vibra den universo pa nos muchanan logra. Ozzie Albies tabata ei presente na e partido aki pa duna su sosten moral. El a pasa un ratu tambe ku nos hobennan. Manera bo mes por tuma nota riba imagennan ku nos ta bai mustra bo Un djis, y por cierto, e ta tin tambe un entrevista durante e dos prome inningnan di e partido en kestion. Algo masha bunita mes, nos hobennan a aprecia su presencia di mes no. Si bo ta Little Leaguer, anto bo ta admira diferente persona pelotero den liga grandi, anto uno di nan presenta pa duna bo sosten moral den bo partido. E koe ta hasi algu ku bo definitivamente anto tambe tabata un di e fuentenan di gasolin di e hóbennan aki pa nan por presta manera nan a presta i logra unu pa nada. Kinan bo ta wak Ozzy hanging out with the hometown with his hometown team Team Curaçao. Masha great mes hombo. Esaki ta riba medionan social kaminda nan a kompartié. Ozzie Albies den weekend ultimo por sierto a figurá komo kuarto bate den weganan di kua Atlanta Braves a gana un i pèrdè un otro partido. Djasabra Braves a sufri un derota di 4-1 na man di Milwaukee Brewers. Anto ayera si nan a gana 4-2 di Brewers. Anto yu di Kòrsou tabatin dos hit den sinku turno ku un kareda anotá i el a poncha dos bia. Esei ta Ozzie Albies, un tiki di dje tambe, pero bunita ta ku nos kier a kompartí ku bo riba e meinta aki ku e tabata presente serka nos hóbennan di Little League pa duna nan e sosten moral. Awor, aparte di Little League Kòrsou, tin tambe mas di nos muchanan ku ta saka kara. Esaki ta Cal Ripken U. 8 òf tambe Babe Ruth. Ya ta un dje otro nòmbernan pasobra bou di Babe Ruth ta kai diferente liga, anto Cal Ripken ta unu di nan. Nan a bolbe kas den fin di siman i nan a gana vários premio. Glenn ta bèk ku e reportahe aki tambe. Kòrsou su muchanan a yega awe doranan di mèrdia ku American Airlines. Nan a partisipá na un torneo aya na New Jersey ku ta e Baby Ruth League i nan a kompetí fuertemente. Nos tin ku bisa tambe ku Boneiru ta esun ku a sali supkampion den e kontienda aki despues di a gana Kòrsou mes pa por a sigui den e semifinal. Nos tin ku hasi un remarke akinan di e premionan ku e muchanan a gana, entre otro Gold Glove, tres bia MVP di wega, meskos tambe primera base tambe a Gold Glove i Batting Award. En fin, sumamente orguyoso di e muchanan. Nan a yega awe i naturalmente nos kier a felisitá nan pa nan partisipashon na e weganan aki. I, klaro, nos tin pa bo esnan ku a bai ku premio, Gillian Feliciana, Gold Glove, Batting Award, tres bia MVP di wega di Santa Rosa Cyborg, Rome Romer, primera base, Gold Glove i Batting Award, Santa Rosa Cyborg. Pabien ku bo sa muchanan. Tambe nos tin Liam Neumann, segunda base, Batting Award, tambe di Santa Rosa Cyborg, Kivani Isenia, dos bia MVP di wega, I tambe Zaino Willems un bia MVP di wega. Masha masha pabien, akinan bo ta bira kon nan tabata desfilá riba tereno pa partisipashon na e Baby Ruth League aki i nan a bin kas awe. Ma komand'é ku Boneiru lo yega mañan komo e subkampionnan aya na Boneiru. Pabien na nos muchanan, nos futuro di beisbòl lokal. Kòrsou. Un bia mas danki Glenn anto pabien na nos muchanan U ocho ku tambe a gana varios premio aya na Merka. Abo no si wega nos Blue Wave ta tur kaminda. Den futbòl, den beisbòl i tambe den mundu di sertamen di beyesa pasobra aya na Vietnam ta tumando lugá Miss World anto Miss World Curaçao ta lando masha hopi atenshon mes. Nos ta papiando di Lishantely Jenny ku ta figurá den top 60 di modelahe i top 24 di deporte aya na Miss World. Tur esei den 111 pais ku ta partisipando den e kompetensia Head to Head Challenge. Tambe el a sa di kapta atenshon ku su Beauty with a Purpose Project, Kurason ku Mishon. Aparte di esei tin vários Influencer, pues bo tin personanan ku ta post tokante e reinanan riba medionan sosial. Misólogo tambe nan ta yama nan ku ta sigui e sertamennan hopi djaseka, ta gaba Miss World Curaçao sin fin. Esaki pa su desishon spontáneo di tradusí pa Miss Venezuela durante di e kompetensia kulinario. Ke men, top 60 di modelahe i top 24 di deporte den 111 pais. Akinan e ta presentando su Beauty with a Purpose Project, Kurason ku Mishon. E ta papia tokante kachónan di kaya na Kòrsou. No pa ilustrá algu negativo di nos pais, sinembargo pa trese dilanti kua ta un di e problemátikanan, kua ta un di e preokupashonnan riba nos isla. Anto kon e loke trese e solushon na esaki? Pues masha masha pabien na Lishantely Jenny. Kòrda siguié riba medionan sosial, check Instagram, check Facebook, like su kosnan, comment. Pasobra bo mester sa no, e sosten di un pais ta gasolin. Esaki ta algu ku firmemente mi ta bisa ku hopi siguransa ku ta yuda den kualke partisipashon, ku ta den deporte, ku ta den e mundu di sertamen di beyesa, ku ta kanta hende tin kanta òf aktua den un kompetensia. Ora bo pais ta sostené bo, e kos ei ta no tin nada pa stroba bo. Pues, Lishantely Jenny, un saludo p'e. Éksito ku tur e trabounan na Vietnam, nos sa ku nan ta hopi. Enton nos ta keda pendiente pa e sertamennan ke men di preliminar i final ku lo bai tuma lugá próksimamente na Vietnam. Esei ta Miss World Curaçao 2026. Kontinuando ku mas nota positivo riba e meinta aki, nos ta ban ku bo den e sektor turístiko, pasobra tin hopi studiante ku ta hasi nan máksimo esfuerso pa nan por siña tur e detayenan nesesario pa por fungí optimalmente den e mundu turístiko kresiente aki na Kòrsou i ta mira ku den futuro e lo bai sigui krese. Pues ta p'esei nos mester tin mas profeshonal den tur área den e sektor aki pa por brinda e turistanan e mihó servisio posibel pa sigui oumentá e turismo, pa sigui oumentá e Plaka ku ta drenta nos pais. Pa di dos aña konsekutivo, Carnival Corporation a invitá studiantenan di Kòrsou na su Educational Studentship Visit e bia aki a bordo di Carnival Horizon. E programa a inkluí un seshon edukashonal, un panel tokante kareranan den industria krusero, un tur a bordo i almuerso a bordo. Ofisina di Turismo di Kòrsou a kordiná partisipashon di 21 studiante di UOC i College of the Dutch Caribbean, esta CDC, na e bishita edukashonal aki. Pa medio di e inisiativa aki, e studiantenan a haña informashon balioso tokante Carnival Corporation, su operashonnan i e industria krusero en general. E studiantenan ku a keda selektá pa partisipá e aña aki ta esnan ku ya kaba ta hasiendo un estudio den turismo i hospitalidat, loke ta hasi e eksperiensia aki partikularmente relevante pa nan desaroyo akadémiko i profeshonal. E studiantenan di UOC ku a partisipá ta esnan ku ta bai drenta awor den nan di dos aña di estudio di International Hospitality and Tourism Management. E partisipantenan di CDC ta studiantenan di promé, di dos i di tres aña ku ta siguiendo e programa Tourism Management òf tambe Tourism and Recreation Supervisor. Durante e seshon di pregunta i kontesta, e studiantenan a interkambiá ku profeshonalnan di e industria pa haña mas konosementu tokante e industria krusero i e oportunidatnan di karera den e industria aki. Ademas, durante e bishita a tuma lugá tambe un reunion stratégiko entre e tim di Carnival Corporation, representá pa señora Sarah Beth Reno, Chief Operations Officer òf tambe COO, i tambe señora Mary McKenzie, Senior Vice President. Anto di parti di Kòrsou, señora Zulaika Mook, ku ta di sektor di desaroyo ekonómiko, e ta direktor di sektor. Anto tambe bo tin señor Muriat de Bruin, ku ta di Curaçao Tourist Board, huntu ku Humberto de Castro di Curaçao Ports Authority. Nan tur tabata presente. Anto nan ta gradisí di mes Carnival Corporation p'e kolaborashon kontinuo i kompromiso pa sigui krea oportunidat edukativo pa e studiantenan di Kòrsou. Pabien na tur e 21 studiantenan di UOC i CDC ku a bishitá Carnival Horizon pa asina nan haña un eksperiensia i haña informashon tokante e industria i e barku tambe. Masha bunita mes, no? Nan ta bin pa tras senso, pero nan ta kontribuí na konosementu i desaroyo akadémiko di nos hóbennan tambe. Super. Ban pa algu otro ku ta super, nos ta hiba bo Museo Kòrsou. Un museo ku personalmente mi ta stima masha hopi mes pa su estétika i lokual ke ta trese dilanti. I den fin di siman, bon, nèt yegando fin di siman, tabatin un eksposishon solo masha great mes di David Paulus. I e eksposishon aki a trese dilanti vários obra di arte ku ta pone atenshon riba personanan ku a kontribuí na komunidat di Kòrsou den transkurso di tempu. Anto esaki den tur área. Ta tin artistanan musikal ku bo por a tuma nota di dje. Por ehèmpel, m'a mira un pintura kaminda ta tin Lady Lava riba dje, Gigi ta riba dje. M'a mira tambe. Ke mas m'a wak? M'a wak Sherian Bernadina riba e mesun potret i asina diferente otro persona mas. Di por ehèmpel Tele Curaçao, Natalie Antonia Petronia tambe ta ta sumamente bunita pintá i asina bo por a wak por ehèmpel diferente aktor tambe Eligio Melfor m'a tuma nota di dje pero di un forma super apart. I e eksposishon aki tabata titulá Rumbo i Pais. El a tuma lugá djaweps na Museo Kòrsou i ta e artista aki, yu Kòrsou, David Paulus. Nos por play e video, si mi no ta erá ta un video ku por play tambe pa bo mira diferente kos ku a pasa aya na Museo Kòrsou. Pero e ta un artista multidisiplinario, nifikando ku e no ta atendé solamente ku un forma di arte, anto E eksposishon aki ta tin idea di bai un tiki den historia i trese i mantené e memoria kultural ku a pasa di generashon pa generashon aki na Kòrsou. Bo ta haña bo ku potrètnan ku el a pinta, ta tin otro forma di arte, por ehèmpel arte tresdimenshonal i vários kos bunita, varios piece of art, no, varios obra di arte sumamente bunita. Pabien na David Paulus ku e eksposishon aki. Mi no sa si e ta abri ainda, mi no ta kere, pero Dios laga si nan bin kuné atrobe. David, laga nos sa si bo tine atrobe. Pasobra ami tin gana di wak e personalmente. Mi tabata na trabou, b'esei mi no por a bai, pasobra mi tabata pa bai, pero lamentablemente nos no por a bai, ke men awoki ku Kòrsou kompleto ta un tiki mas na altura di dje, kisas ta bon pa hasi e eksposishon di nobo, no? Pa nos por disfrutá di dje. Mira aki, nos artistanan. Hopi bia nos no ta para ketu na duna balor na nos hendenan, nos selebridat, nos artistanan, nos hendenan ku ta hasi arte den kualke un forma. Anto esaki ta un di e formanan ku David ta hasié, pues nos ta gradisié enormemente. Finalmente, pa notisia positivo lokal, laga nos mustra bo nos team di Circuit Racing ku a gana premionan aya na Bogotá, Colombia resientemente. Anto Circuit Racing ta e autonan di remote control Pero riba un siguiente nivel, wak, e kosnan ki tin un motor, nan ta asta yega te shen ku 120 kilometer pa ora. Figurá bo, ke mi mesun duru ku bo outo, ku mi outo ta kore, e outonan aki tambe ta kore. Anto ta circuit racing, nifikando ku nan tin ku drai sierto ròntchi den un kantidat di minüt, ku ta pone e ora ei ku nan ta gana, nan ta sali di dos lugá, etsetera. Anto Kòrsou a gana den sigur dos di e kategorianan Kaminda nos a partisipá, nos a bai ku henter un ekipo. Anto e ekipo ki ta train, bo sa unda ta tabata Hitchen punto tres antes? Pa nos hóben i nos muchanan, por ta bo sa no konosé e área ei, laga mi wak ku mi ta hasi splika bo. Bo sa e kaminda di bai Sandals ei, pero no esun paden di bai Sandals, esun pafó, ke men e kaminda largu ku bo ta kore promé ku bo yega e rotònde, wèl riba e kaminda ei, nèt promé ku bo yega Vandis. Sí, riba e kaminda einan bo ta kita na banda drechi, enton si bo tin idea di forma parti di e deporte aki bo por bai bai wak, wak si ta algu ku bo gusta, anto bo ta join e ekipo aki e ora ei. Pa bai representá nos afó, pero promé bo tin ku train na Kòrsou sí, pasobra bo mester gana e eksperiencia. Un pabien na e ekipo aki di Circuit Racing ku a gana premio na Bogotá, na Colombia. Ku e notisianan positivo aki nos ta pasa pa un korte komersial. I djis, Mòru Bon Dia ta kontinuá ku notisianan lokal, internashonal i hopi mas. Keda ku nos. Bon bini bèk den edishon aki di Mòru Bon Dia awe djaluna 24 di ougùstùs 2026. Saludo na bo siguiendo nos via Tele Curaçao FM 93.3. Kòrda bai trankil riba nos kayanan. Si ta laat ta laat bo ta, bel bisa, no tin nondi di hasi nada deskabeyá, kore muchu duru pa bo tin ku kousa niun aksidente, ni pa herida abo, ni pa herida niun otro, laga nos ban kuida nos mes riba kayanan. No tin nodi kore duru, segun mi awa tabata kai tambe. Bon, todo kaso ora ami tabata kore bin Tele Curaçao, awa kai, pero mas despues tambe awa tabata kai, nifikando ku Kamindanan ta muha, anto bo sa mesa kiko ta sosodé e ora ei. No rabia kunsumí ku tur esnan ku ta kore djo 20, pasobra nan ta tin un motibu pakiko nan ta kore djo 20 ora awa ta kai. Si nan ta kore djo 20 ora ta seku, e ora ei di mes mi ta na bur. Kòrda si ta e hende eksperensiá, ya, e mai, e pai, no tin nodi ku e fadá kuné. Bon, por fabor. Ora ta seku tampoko. Pero esei pues ta nos hendenan via TCFM. Great ku bosan tei. Ban kontinuá ku notisia lokal pasobra nos a pasa riba nos notisianan lokal positivo kaba i awor nos a sigui ku esnan di un poko mas preokupashon, di importansia tambe mas ku klaro. Ban pa e situashon di Aqualectra. Pasobra ke tu bai tin tres motor ku e teknikonan di Aquelec ta ta trahando riba dje, pasobra nan ta dañá. Anto p'e motibu ei e situashon di koriente i suministro di koriente na Kòrsou ta keda unu delikado. Den fin di siman nos koleganan di prensa a haña un rekorido den e plantanan Dokweg unu i Dokweg dos. Einan tin e mashinnan ku ta asina importante pa suministro di koriente pa Kòrsou, anto maske bientu i energia solar ta forma parti di e produkshon total di koriente, un desperfekto n'e mashinnan por kousa problema. Esei ta hustamente loke sosodé siman pasá. Ban tira bista riba e rekorido aki ku nos koleganan di Telenotisia tambe a hasi. Awe nos komo Aqualectra ta duna boso un rekorido. Nos a pasa na dos tur e dos plantanan ku nos tin awor aki. Nos a pasa na Dokweg dos A ku B. Plus nos a bini Dokweg unu tambe ku bosan pa duna boso informashon pa wak ku e trabounan ta kana di parti di mantishon. Hunto ku esei tambe mi kolega Benjamin tambe a duna splikashon kon e parti di e GEMS ku ta, e Energy Management System di Aqualectra. Pues e baterianan di ora pasan di un bista tambe kon asina ta hinká di otro den totalidat no modi papia. Nos a kuminsá bai promé, nos a bai na Dokweg dos A promé to? Dos B. Nos a bai Dokweg dos B promé i nan nos a kuminsá ku e promé mashin. Nos a mustra boso tur e engine hall kon e ta hinká di otro. Ta tin mashinnan ku ta live na momento tambe. Nos a bai na esun ku ta esun ku ta den revishon ku ta mashin DG 13. Nos a laga boso por a firma, wak tur e piesanan, mira e trahadornan ta trahando, mira e mashin abrí. Despues di esei nos a bai den control la camera cu bosan pa bosan tin un bista tambe con e machine ta wordo controla den unchi control la cameranan. Siguientemente nos a bai na e den e Dokweg dos A, esei ta nos a bolbe mira caminda tin dos machine di revision, esun tambe cu tabata e machine number uno cu a bin cu e parti catastrofico el a kibra, pasobra a mira cu e blok no ta no tabata tin fisicamente tambe pasobra e ta na caminda pa bini pa Corsou, anto cu esun machine DG nuebe cu nos ta bezig tambe cu revision cune pa nos tin totalidad cu nos tin tur tres machine pa den cuartal Cuatro ki nos tin nan tur bay bek na Agua Electro. No, mi ta aprecia di primer lugar cu media tey, anto nan tur boso tabata abri, boso tabata hopi flexibel tambe den e parti ey, anto cu nos duna nos feedback tambe positivo riba esey, anto mi ta aprecia nos ta abri tambe pa sigui traha cu boso como media tambe pa sigui duna boso informacion. Hopi bia nos ta como operations hopi druk bezig, anto di mes boso a mester nos ta basta intensief bezig pa duna informacion tur nos por ta Slèk ku tin ki nesei, pero nos sa bis'é por bai pa habri nos porta pa duna boso informashon riba esei. Lokual mi ke kompartí ta ku dia i anochi, bintikuater ora nos ta trahando riba e mashinnan ku tin e desperfekto i tambe mashinnan ku ta den revishon. Esaki pa nos por logra tòg kumpli nos meta di pa e kuartal kuater, manera señor Eduel a geef ani, nos tin tur e mashinnan aki kla ku por kumpli ku e demanda kompletamente. Inderdaad nos a haña nos ku algun breakdownsnan ku a bini eigenlijk onverwacht riba nos, di kual nos a atendé nan mesora tambe i debidamente, pero relashoná ku e sistema ku tin awor aki ku nos tin piesanan ku ta long lead i tambe ku e trabounan ku no ta trabou ku ta yega mesora traha nan mesora i kaba di un be, nos mester tuma tòg nos tempu dediká na esaki. P'esei a pone e trabounan aki tambe pa Nos ekiponan bintikuater ora, nos a buska tambe ayudo di eksterno pa nos por reforsá nos tim, pa nos por verkort tur e tempu aki di moda ku tòg nos por kumpli ku e meta i asina hasi e periodo aki muchu mas kòrtigu di kual nos tin e defisiensia di kapasidat awor. Nos a traha un tim supermente dinámiko, tim lokal di nos hendenan mes lokal. Mayoria y tambe den cu resfuerso di teamnan di afo. Nos tin mas cu cuater diferente compania awor aki riba e isla ta yuda duna nos support pa cu e trabounan aki. Tin trabounan specialisa tambe cu mester tuma luga dedica cu esaki si ta specialismonan di afo so por haciele cu ta trabounan hopi delicado cu eseynan tambe ta ongoing awor aki manera na machine 13 e trabounan ta casi cla y nan caba pa nos por sigui cu e parti di e asamblahe di e machine. Di forma ku nos por haña e mashina aki bèk mas lia posibel den den servisio. Aki nos ta den e switch room, switch gear room di e BESS, kual ta e Battery Energy Storage System. Aki nan ta kambia tur e energia di e bateria ta wòrdu rekompilá pa despues wòrdu konektá riba grid. Esaki ta e planta tan famoso ku nos ta bisa ku ta e planta di bateria. Pues aki ta e substashon di 30,000 volt. ku ta wòrdu konektá den ret ku netamente ta wòrdu usá pa karga i deskargá energia di e baterianan. Ok, nos nos mensahe komo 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 team di Agualeta ta pa yus un rato pa biba ku nos. Nos lo si nos lo sòru pa dia dia ku nos ta trahando alma i kurpa awor aki pa pone tur kos den normalidat bèk. No tin urgensia ku nos, pero nos ta hasi nos bèst. Mi ta spera tambe a base di tur e videonan ku boso a firma tambe den e ta bira duidelijk kon nos ta trata dia i anochi pa nos por hasi tur kos stabil bèk. Nos bira ke dushi Kòrsou, boso ta kere den nos, pasobra nos ta hasi e bon, nos ta hasi di kurason nan riba boso. I nos tambe tambe ta pidi di mes mira mes rosea pa ku duna nos biba huntu ku nos esaki di e forma ku nos ta tene na kuenta ku nos no ta spar niun klase di energia Ni esfuerso den e trabounan aki. Nos ta trahando manera bisa binticuater shete riba esakinan bou di condicionnan hopi mas no favorabel manera bo mes por a mira awor ei, pero tur hende ta dunando alma y curpa esaki y manera bisa tur hende ta haciele cu amor di curason pa e comunidad aki. Pues, poko pasenshi, nan ta trahando duru, manera bo mes ta mira, nan a habri nan portanan tambe pa medionan di komunikashon ku ta e kanal entre abo ku nan pa asina informá nos tur tokante e trabounan tumando lugá, kiko ta kome i bebe, anto pa prensa tambe por haña un poko mas bista di loke tin internamente pa por informá boso mihó. Punto prinsipal ta nos tin ku mantené e pasenshi, anto ya, keda ku e bon vibra te na momento ku e situashon di koriente stabilisá. Ban e rei un ratu pa Parlamento pasobra despues di nan reses, despues di nan vakansi, nan lo kontinuá den e siman aki ku reunion. Nan tin un siman kargá ku reunion di 24 pa 28 di ougùstùs. Kaminda miembronan di Staten lo trata entre otro e lei di Reino enkuanto ekstradishon for di Aruba, Kòrsou i Sint Maarten. Tambe nan lo trata e lei tokante enseñansa di fundeshi spesial, kual ta un di e puntonan prinsipal ku a trese dilanti tantu na kabamentu di aña eskolar 2025, 2026 komo na komienso di aña eskolar. Esei ta un tópiko esensial ku sigur Parlamentu lo bai trata. Anto ora ta asina leu, gobièrnu lo rekonosé tambe enseñansa spesial di forma ofisial aki na Kòrsou. Ke men nos ta keda pendiente pa e reunionnan parlamentario ku lo bai tuma lugá kuminsando awe i kontinuando den e próksimo dianan te ku dia 28 di ougùstùs próksimo. Keda pendiente i keda den sintonia di Telenotisia i Mòru Bon Dia pa mas detaye rondó di kiko a disidí òf nò den Parlamento di Kòrsou e siman aki. Ban hori pa Curaçao Medical Center un ratu, no pa e situashon interno, pero pa atvertensia pa abo i tambe de facto turistanan ku ta bishitá nos playanan. Sigur esnan ku ta gusta bula fo'i baranka. Esei ta un di e atrakshonnan di mas popular na Kòrsou. Klaro, nos tin hopi atrakshon, pero nos playanan, anto nos barankanan pa bula fo'i dje sigur Ta algu ku turistanan ta stima. Pa nos di Kòrsou, nos tambe ta stim'é. Nos tin e strategia hopi be komo ku nos a nase aki di kon pa bula i kon no pa bula. Pero, despues di investigashon, CMC ke konsientisá mas, pasobra investigashon ta revelá riesgonan serio di leshon asosiá ku un di e atrakshonnan aki, esta bulamentu. For di apertura di Curaçao Medical Center na 2019, 58 hende tabatin mester di kuido médiko di emergensia despues di a bula for di e baranka haltu na Playa Forti. Esei ta sali na kla for di un estudio kondusí pa pa sinku studiante di medisina di Universidat di Groningen bou di supervishon di neurosiruhano di CMC mes, dòkter Dos Santos Rubio. Nos tin un reportahe di Telenotisia kaminda nos kolega Franklin Haseth ta amplia tokante esaki. E baranka ikóniko di Westpunt ta atraé bishitantenan di rònt mundu, i hopi turista di entre 20 i 30 aña ta skohe pa bula for di un altura di aproksimadamente 12 meter den laman. Miéntras ku nan ta mira aktividat komo un eksperensha di vakansi aventurero, e studio di sinku studiante di medisina di Universidat di Groningen ta enfatisá e potenshal pa leshonnan serio di lomba. For di 45 pashènt ku hasi imágen médiko, mas ku 70% a keda diagnostiká ku fraktura di lomba. E área mas komun afektá tabata e área torakolumbar. Esei ta kaminda e parti ariba meimei di e lomba, esta e parti torásiko, ta topa ku e parti mas abou di e lomba, esta e parti yamá lumbar. Mas o ménos un di kada sinku pashènt ku fraktura tabatin mester di operashon pa stabilisá nan wesu di lomba. Otronan a eksperenshá komplikashon neurológiko òf tabatin mester di kuido hospitalario prolongá. Na 2025, un turista merikano a asta fayesé despues di bula for dje baranka haltu na Playa Forti. Esei a enfatisá aun mas e konsekuenshanan potenshalmente devastador dje aktividat. E estudio ta señalá tambe ku un densidat di wesu mas abou por oumentá e riesgo di leshon. Investigadónan a señalá ku individuonan ku fraktura tabatin un densidat di wesu signifikantemente mas abou kompará ku esnan sin fraktura. Esaki ta sugerí ku bishitantenan di edat avansá, asta esnan ku ta aktivo i salú, por enfrentá un riesgo mas haltu di leshon serio. E investigadónan ta enfatisá ku e kasonan raportá probabelmente ta representá solamente parti di e berdadero impakto. Algun individuo kisas no ta buska kuido médiko despues di un salto, miéntras ku turistanan ku ta desaroyá síntomanan despues di bandoná Kòrsou no ta keda inkluí den datonan di kuido médiko lokal. Ku turismo kresiendo, e kantidat di pashènt ku mester di kuido di emergensha despues di bulamentu di baranka por pone preshon adishonal riba rekursonan di kuido hospitalario. E investigadónan ta rekomendá pa fortalesé komunikashon i seguridat na Playa Fòrti i oumentá e kolaborashon entre e dunadónan di kuido, stakeholders di turismo, operadónan di tur i outoridatnan lokal. Aunke señalnan di atvertensha ta presente aktualmente na e sitio, e estudio ta lanta pregunta tokante si e bishitantenan ta komprondé bon kla e riesgo di leshon severo na lomba promé ku nan disidí di bula. CMC su meta no ta pa deskurashá aventura, pero pa sigurá ku bishitantenan ta komprondé e riesgonan i por hasi eskohonan bon informá. E investigashon kondusí pa e sinku studiantenan médiko bou di kordinashon di dòkter Dos Santos Rubio a analisá datonan di pashènt di Curaçao Medical Center di 2019 te 2026. Nan ta enfatisá e importansha di prevenshon, konsientisashon i tumamentu di desishon bon informá pa redusí leshonnan evitabel. Pa Telenotisia, ami ta Franklin Haseth. Pues, paga tinu na momento ku bo ta bula for di baranka. Mi lo bisa bo, no hasié mes, pero kada ken ku nan forma di pasa bon, anto bo tin ku wak bon ta kon bo ta hasié. Bon informá bo mes bon ta kon bo tin ku bula for di baranka, aunke e riesgo ta keda maske ku bo hasié di un forma ku abo ta pensa ku ta bon. Papiando di playanan, ban un ratu mesora pa reglanan ku gobièrnu a instituí pa playanan públiko. E reglanan a drenta na vigor for di 21 di ougùstùs último, anto nan ta repartí den 18 diferente playa públiko. Ke men no playa ku bo ta paga pa bai, pero e playanan ku ta públiko, playa di gobièrnu, playa di pueblo, pa nos por splik'é un poko mas fásil asina. Ta trata e standplaatsnan ke men di hasimentu di negoshi, e parti di komersio. Anto ta kuantu standplaats i kuantu hut bo por bisa por tin na sierto playa ta aspektonan ku ta bini dilanti den esaki. Anto nan ta keda repartí den kuminda, produktonan ku no ta kuminda, aktividatnan kultural i ofresementu di servisio. Por ehèmpel, e parti di sidu òf duikmentu òf tambe bo tin Bo a kente e scooternan ku bo ta bai bai awa kuné òf bo tin hendenan ku ta duna masashi kanti laman. Tambe ta un di e otro servisionan ku ta bini dilanti den esaki. Anto ku e reglanan nobo aki ta trese un paro na e kresementu di aktividatnan komersial ku no ta kontrolá na playanan di Kòrsou. Den e preparashon aki a bini dilanti vários pregunta di parti di e bendedónan òf esnan ku tin standplaats manera nos ta bisa tokante moratorio ku tin pa nan. Segun gobièrnu ta trese dilanti ku ta kibrando hopi hopi regla anto tin eksplotashon ilegal ku ta tuma lugá ku ta dañino pa nos áreanan kostal, esta pa nos lamannan. E laman ku tin mas área komersial ta Kenepa Grandi ku ocho, ya, ocho por ta einan. Playa Grandi Piskadó ta sigui ku shete, na Santa Cruz i na Baya Beach por tin maksimal òf máksimo di seis standplaats. Anto si bo bai yori un poko mas pariba, por ehèmpel na Marie Pampoen, na e pir na Oost, einan no por tin niun standplaats. No ta pèrmití mes pa hende para bende nada einan, aparte di lokual ku tin kaba traha. Pa loke ta trata trahamentu di struktura, por ehèmpel ku palu òf tambe ku betòn, esei no por mes, ke men ta kompletamente Ilegal. Tin diferente regla tambe pa kon leu e mester ta for di e wc, kon leu e mester ta for di e playa. Tin leinan spesífiko den esaki ku ta papia tambe di kòrtamentu di vegetal. Ke men bo no por sin mas kòrta un pida mata. Ah si, maña ta bon pa mi buta mi mesa ku mi produktonan pa mi bende kinan, anto mi ta kap e mata aki pa mi por para. No, tampoko no ta permití. Nan ta bai, por ehèmpel, na Playa Jeremí, kaminda ku e aktividat komersial no por tuma lugá abou na e playa mes, pero e tin ku tuma lugá ariba, riba e sitio di parkeo. Na Playa Grandi, piskadó, piskadónan tin preferensia riba otro aktividatnan komersial, ke men einan nan ta mantené hopi mas solamente pa e piskadónan. Na por ehèmpel Boka i tambe na Sint Michiel tin restrikshon tambe pa standplaats, ke men bo no por hasi negoshi na e área ei. I asina tin diferente otro playa ku nan ta spesifiká, totalisando 18, anto ta GMN i VVRP. ta esun ku ta trese esaki dilanti. Por sierto e parti di water scooters tampoko no ta permití pasobra tin tres edifisio òf tin tres negoshi ku ta aktivo ku esaki kaba pero nan a para ku e parti aki te na ora ku regulá di parti di GMN i VVRP e situashon en kestion. Esei pues ta e parti di water scooters pero tin vários protokòl. Por ehèmpel e kamanan. So aki bo ta ku un playa públiko, bo ta haña kamanan butá, ora bo yega bo ta sinta, bo ta buta bo tas ku bo kosnan, anto un hende ta pasa kobra bo, right? Esei tampoko no por mas. E kama ei mester ta butá, ya, opgestapeld, manera nos ta bisa na hulandes, riba otro asina aki, un sierto kaminda. Ora bo yega, si abo ke e kama ei, bo ta bai kue, paga p'e, bin but'é. Pero no ta sin mas un negoshi por disidí di Pone su kamanan, anto e ora ei pasa kobra bo, por ehèmpel, na un paya playa públiko. Esei tambe ta un dje otro puntonan ku e produkto no por ta repartí. E mester ta un kaminda, anto abo si bo ke hasi uso di e servisio ei, bo ta kumpr'é pasobra ta permití bo bin ku bo mes kama òf bo mes stul for e kas. Ya, esei ta un di e otro puntonan. I asina tin hopi mas, pero nos ta resumí un tiki pa bo tokante e reglanan ku a drenta na vigor nobo di parti di gobièrnu for di 21 di ougùstùs último pa tur playa públiko. Ban un ratu pa Carmabi. Nos ta bai tina mas aki ratu tokante e investigashon ku nos a konta bo di dje siman pasá di droga ku a haña den nos awanan teritorial, konsentrando na Mambo. Kaminda a haña masha hopi droga den awa den e área ei, pero Carmabi a saka tambe Material di buki di biologia. Sí, pa tantu VSBO, havo, komo vwo i pa VSBO, nan a repartí esaki den PBL, PKL i TKL. I pa VSBO, e bukinan ta na hulandes i na papiamentu, anto pa havo ku vwo e bukinan ta na hulandes i na ingles. Kiko ta diferente? Pasobra e buki akí Ta laga nos bisa un ekstenshon di Biologie voor jou, ku ta e buki ku hóbennan ta hañando na skol awor aki pa siña biologie for di dje, i esaki ta inkluí Kòrsou su naturalesa i medio ambiente. Pasobra hopi bia pa bo komprondé algu e mester ta mas seka di bo, bo mester tin Tòg un, bo sa kon algu, un ehèmpel ku bo por relatá na dje. I esei ta loke ku e buki aki ta trese dilanti, hasiendo uso di lokual ku Kòrsou tin pa ofresé den su naturalesa, ku e meta pa e hóben komprondé e materia aki hopi mas mihó. Nan no ta ekskluí loke ku tin afó, ke men di riba plano global, Tambe e hóbennan ta keda na altura di dje pasobra bo tin èksamennan entre otro ku ta bini for di Hulanda, anto bo tin ku kumpli ku e diferente términonan ei, términonan final ku e hóbennan tin ku siña, pero huntu ku esei tin e aspekto di Kòrsou ku tambe ta bini dilanti ku ta algu sumamente positivo. Ki rato nos ta bai tin Carmabi, por ta nos por tochi riba e tópiko tambe aki. Sin embargo, nos tin papia hopi mas tokante e investigashon i otro trabounan ku nan a bin ta hasi e último tempunan. Bon, abo ta prepará? Ami ta kasi prepará. Pero awor ku mi ta konta bo, anto nos ta bai hasi nos esfuerso pa nos prepará, nos ta e ora ei optimalmente kla pa riesgonan ku por presentá. Bo tabata sa ku tin 35 perfil di riesgo ku Kòrsou por eksperensiá? Nos ta papia hopi di orkan, nos ta papia di, por ehèmpel, resientemente un teremoto, ya, un temblor, un tsunami, pero tin 35 tipo di riesgo ku Kòrsou por haña. Anto, bo mester ta prepará pa e 35 riesgonan aki. Den e perfil of e profil di riesgo ta repartié den shete grupo, riesgonan di fenomeno di naturalesa, riesgonan di áreanan urbanisá, esnan teknológiko i industrial, riesgo di infrastruktura i utilidatnan vital, di salubridat públiko, sosioekonómiko i geopolítiko. Anto nan ta bisa bo tambe Kon bo mester ta prepará? Esaki ta un tremendo kampaña ku Hulanda a bini kuné, Boneiru tambe tine, Kòrsou di otro banda tambe ta para ketu na e pakete di emergensia ku bo mester tin pa bo ta prepará pa kualke un di e shete tiponan ku ya nos a menshoná. Un pakete di emergensia den kas t'ei pa yuda abo i bo famia durante un kalamidat. E ta konsistí di produkto i artefaktonan ku semper mester tin den bo kas. Bo por agregá mas produkto si ta nesesario ku ta pas ku bo situashon personal. E rekomendashon ta pa bo tin un pakete di emergensia na kas durante. Henter aña. Ke men di no ta nada ku ta temporada di orkan si òf no. Kada seis luna kontrolá si bo pakete di emergensia ta kompleto i den bon kondishon. Warda bo pakete na un lugá práktiko i fásil pa yega na dje. Pone un por pone por ehèmpel un rugtas bashí tambe pa bo por hinka e kosnan di mas importante, yabi, plaka kèsh, bo ID, Si mester, no? Si bo mester sali bo kas ku urgensia. Anto un pakete manera esaki por yuda abo i bo famia sobrebibí den un situashon ku tur situashon ku a yega sin ku nos niun a prepará p'e, sin ku nos niun tabata sa. Esei ta bo pakete di emergensia. Anto den e próksimo plachi nos ta mustra bo Tur e diferente produktonan ku mester tin den bo laga nos yam'é hèmber. Nan ta bisa semper rink'é den un hèmber di sil pa na momentu ku si akaso awa kai, anto tin un situashon ku bo kas inundá òf e área kaminda bo ta biba inundá, Nan ta seku. Ta p'esei e hèmber i no hinka nan den un tas. Warda e tas i pa bo por tin mas kos den dje, pero e produktonan ku bo tin mester pa kome etsetera, preferiblemente warda nan, por ehèmpel bo flashlight òf bo radio di emergensia, warda nan den un hèmber di sil. Esei ta e mihó solushon. Ami ta prepará. Bon, ami ta kasi prepará, pa ta sinsero. Mi no ta kompleto kompleto prepará, pero awe ki mi tin sali, anto mi ta bai update mi pakete di emergensia pa mi por tin ya mi tambe ta prepará. Hasié ku mi. Bon, laga nos hasié huntu. Finalmente pa notisia lokal, nos ta konta bo di e plan komersial entre Kòrsou i Panamá. Resientemente tabatin 60 negoshante na Kòrsou fo'i Panamá. Anto nan a firma huntu ku minister, de fakto e minister di Panamá a firma un akuerdo ku minister di Desaroyo Ekonómiko di Kòrsou, señor Christoph, señor Roderick Middelhof. Sí, esaki ta algu masha bunito mes, pasobra Panamá ta booming, bo mes sa, un di e paisnan ku ta keda den nos área aki ku su situashon ekonómiko ta drechando mas i mas. Anto, 400 komersiante lokal ya tin un sita ku kompanianan panameño i ta Minister di Komersio i Industria di Panamá, señor Julio Moltó, tabata huntu ku e 60 negoshantenan di Panamá na Kòrsou pa asina den e delegashon aki nan por tin e mishon ekonómiko ku Kòrsou. Ta nan promé mishon ekonómiko Di e forma aki ku nan ta biaha, Kemen di Kòrsou ta hopi privilegiá pa risibí e delegashon en kuestion. Anto Minister Panameño di Komersio i Industria, Moltó, a firma un karta di intenshon ku Minister enkargá ku Desaroyo Ekonómiko. Anto Minister Moltó a duna di konosé ku ámbos pais ta kompartí un vokashon pa komersio i komunikashon i nan ke duna e pueblonan e mihó. Pues un pabien na tur e komersiantenan, tur e kuatershenan ku ya kaba tin un sita ku kompanianan panameo, pues esei ta mustra e interes di nan pa hasi komersio ku nos, anto esei ta duna tambe henter un bon perspektiva pa loke ta trata kresementu ekonómiko pa nos pais. Esaki ta e tremendo Panama Canal ku sa ta trese hopi sèn aden pa e pais aki. Bon, te ei nos notisianan lokal pa awe mainta. Nos ta kontinuá awor ku e portadanan di nos korantnan, kuminsando ku Extra. Sí, Extra nos ta bai kuné promé, e korantnan Papiamentu. Laga nos ban tira bista riba e titularnan ku nan ta kompartí awe mainta. Vários skol a anunsiá orario di lès adaptá debí na kalor. Sí, esei ta for di dos aña pasá. Gobièrnu bin ku e maneho aki aña pasá a bo sa hasi uso di dje un poko mas serio, un poko mas severo, hopi mas largu tambe kompará ku e aña promé, pero esaki ta enserá ku roosternan ta mas kòrtiku. Ke men kada lès, na lugá di dura 45 minüt, papiando di skol sekundario, e lèsnan lo dura 35 minüt, ku ta pone asina ei ora ku skol ta kaba tòg un tiki mas trempan, máksimo te binti pa un mas o ménos. Esei ta e ora di mas laga nos bisa lat ku skol lo por bai kaba pa skolnan básiko. Di mes e rooster ta diferente, pero nan tambe ta kaba un tiki mas trempan, dependiendo di e situashon, no? Ku tin airco si òf no. Pero ya kaba tin dos skol ku a anunsiá riba nan medionan sosial ku nan lo hasi e rooster un poko mas kòrtiku. Ta trata kinan di Radulphus College i tambe Albert Schweitzer College Havo. Kòrda! Tin diferente Albert Schweitzer, mi no a bisa Skol di Fundeshi, mi no a bisa VSBO, mi a bisa Havo VWO. Bon, pa niun dje mucha no bisa, pero mama, papa, nan a bisa na televishon, na radio, ku no tin skol òf ku skol ta kaba trempan, esaki ta Havo VWO i Radulphus. Bon, Albert Schweitzer, Havo VWO i Radulphus, niun mas te ainda. Ke men di Paga tinu nesei. Ya, interesante pa wak kua ta e otro skolnan ku lo kontinuá ku esaki tambe. Bo tin, e skolnan ta varia, bo tin diferente situashon. Bo tin skolnan kaminda tin hopi lokal ku èrko por ehèmpel, i bo tin sierto kaminda ku no tin sufisiente èrko òf tin mitar di e skol tin èrko, mitar no tin èrko. Anto esei ta pone tambe ku e situashon ta bira aun mas difísil pa yega na e desishon ei mesora. Malechornan ta terorisá vehíkulonan di turista na Playa Kenepa Grandi. Papiando net awoi di playa y locual cu nan ta trece dilanti ta cu tin bewaker, no? Tin agente di seguridad na e sitio, pero toch malhechornan ta horta vehiculo, pluma nan ke men di bo sa cu e pieza bay cune of cu e pertenencianan di turista den dje. Ke men Politur ta tin hopi trabou den fin di siman, so no ta un kaso, pero ta tin varios kaso, sigur tres pa kuater kaso kaminda malechornan a terorisá vehíkulonan di turista na Playa Kenepa Grandi. CFT ta preokupá ta lokual ku nos tin un beki pa bo riba Antilliaans Dagblad i Kòrsou ta logra di dos viktoria den Little League World Series. Nos a pas'é pa bo kaba den notisianan positivo lokal anto nan tin e reparashon di mashinnan di Aqualectra. Ku tambe nos a kompartí ku bo nèt awoi. Bon, ban e ora ei pa AD, danki na nos koleganan di Extra. AD ta bai riba CMC blijft pijnpunt, CFT positief over over begrotingsoverschot, maar waarschuwt voor risico's, ta e titular i e subtitular. Awe mainta nan ta bai riba e presupuesto di Kòrsou ku a wòrdu presentá pa aña 2027, manera nan ta yam'é tambe e ontwerpbegroting, ke men di ya e bista di lokual ku lo bai sosodé, ta indiká ku e sèn ku Kòrsou lo saka ta unu ku lo oumentá, pero e sèn ku lo drenta tambe lo oumentá ku mas o ménos doshen mion. Anto e sèn ku lo saka, ku tambe a oumentá, esei ta ku mas o ménos 66 mion florin pa gewone dienst, manera nan ta bisa. Anto nan ta bai riba tòg un atvertensia di parti Hans Hoogervorst ku ta e presidente di CFT, e Kolegio di Supervishon Finansiero, ku ta duna di konosé de facto ku e ta gusta e begroting, na e nan tin un reakshon hopi positivo tokante esei, paso den e artíkulo ta bisa tambe ku nan tin kompliment, no, pa e forma kon nan a argumentá henter e parti aki di e begroting. Pero e ta bai, por ehèmpel, riba Curaçao Medical Center, ku ta un di e, laga nos bisa, entidatnan ku lo por bai tòg kosta Kòrsou un poko mas plaka den futuro. I di otro banda ta menshoná e parti di toeristenbelasting, e impuesto di turista, ku lo mester trese den kasa mas o ménos un ochenta mion florin. Si e no wòrdu hasí na tempu e por tin su konsekuensianan pa pais Kòrsou, pasobra den e presupuesto aki i e plaka ku ta drenta nan ta konta e ochenta mion ei den e doshen mion total ku Kòrsou lo tin ku risibí na 2027. Anto nan ta bai pues riba e echo di ku ainda legalmente e parti di e impuesto di turismo aki no ta kompleto, anto nan tin ku hasié mas lihe posibel pa e por bira realidat, pa garantisá pues ku Kòrsou tin e plaka aki den kasa pa otro aña ku Dios su poder. Nan ta bai riba diferente otro punto mas, manera por ehèmpel e schommelfonds di Sociale Verzekeringsbank, SVB, ku for di 2029 lo por ta den sifranan kòrá si no hasi muchu, no sufisiente na esaki. Tambe ta bai na e AOV ku lo bai oumentá p'e próksimo tempunan. Anto ya, tin diferente otro detaye mas ku e artíkulo aki ta trese dilanti. Buska bo AD ya bo tambe ta lesa e artíkulo interesante aki tokante e presupuesto di Kòrsou ku ta de facto wòrdu gabá di parti di Kolegio di Supervishon Finansiero, pero ta trese puntonan di preokupashon dilanti ta ya pa tene gobièrnu skèrpi tambe di loke ku nan tin ku implementá ainda. Marineschip Zijner Majesteit Groningen weer thuis. E tabata na Panamá, papiando di Panamá den henter un tremendo. aktividat di prueba pa tèst wak si por defendé bon etsetera anto tur kos a gana bon i e ta bèk. Por sierto e tabata tambe den e momentunan di reskate, e momentunan di kalamidat aya na Venezuela kaminda nan a trese miles i miles di kilo di kuminda pa venezolanonan na Guajira, spesífikamente La Guajira. Einan ta kaminda ku nan a bai. I awor e barko aki ta bèk. Dami wak paso nan a skibi su midinan tambe, pero bo mes sa, e ta dieseis meter largu, no sorry, dieseis meter hanchu, anto 105 meter largu. Sí, impresionante den centro di ciudad, den Sint Anna, Anna Bay, Bahia di Santa Ana. Masha bunito mes, kòrda bon ku nos brug di ponton no t'ei ainda. Sí tòg, e no t'ei ainda, ta den reparashon ke tu bai, ke men di el a fungi komo un atrakshon den Bahia di Santa Ana den fin di siman. Danki na Antilliaans Dagblad y danki tambe na Extra pa e informacionnan cu nan a trece. Corda bon cu ta apenas 4% mas o menos di tur e noticianan cu nan ta cubri ke men abo tin cu busca di bo pa bo mes lesa e noticianan di nos corantnan. Ban mesora pa nos situacion di tempo. Servicio Meteorologico ta avisa nos cu tempo ta parcialmente nubla, cierto momentonan hopi nubla cu algun yobida pasahero. Temperatura máksimo ta alkansá 32 grado i mínimo 27. Sol a sali seis ora i 25, anto e ta baha ocho minüt promé ku shetor djawe-nochi. Bientu ta bin for di ost i por lo general ta moderá ku forsa tres te kuater. Ráfaga de bes en kuando te basta fuerte ku forsa sinku. Un ola tropikal suak ta krusando riba nos region ku ta trese algu di humedat i instabilidat atmosfériko den nos área. Durante oranan di mainta ta premirá un oumento di algun nubia signifikante i esaki lo trese momentunan ku awa ku lo kai riba algun parti di Kòrsou. Tambe ta spera un oumento den e forsa di bientu ku lo por supla de bes en kuando un poko fuerte. Laman ta trankil te moderá ku altura di olanan entre un pa un meter i mei i akinan bo por mira e pronóstiko di shete dia. Djamars djarason djaweps basta stabil, temperatura máksimo 31, 32, Mínimo 28, 27, djabièrnè 20% di awaseru, anto fin di siman tambe un poko variá, manera bo mes por wak. Laga nos ban pa Nederland, konta ku e situashon ei banda, kon manera ku e temperatura a kuminsá kuminsá subi òf baha un poko, anto akinan e ta dushi ainda. Mira aki. Leeuwarden, Groningen, 18, Den Helder, 19, Amsterdam en ko, Rotterdam tambe, Woensdrecht, anto ban di Eindhoven ku Volkel ta 20, 21. Esei ta e temperatura aya na Hulanda. Laga nos ban wak si tin bientu ku kosnan aki, buitjes tambe. Nan ta bisa bientu ta bin for di oost, anto e ta basta moderá i Awenochi lo ta basta seku i ya, bientu ta bin for di ost i noord-ost i lo ta swak te moderá. Mas ku klaro, na kosta esaki lo ta un poko mas fuerte. Danki na Servisio Meteorológiko di Kòrsou p'e pronóstiko di tempu. Anto, tantu esun di Kòrsou komo esun di Hulanda. Ku esaki televidente, nos ta pasa pa un korte komersial. Mòrgu bon dia ta kontinuá un djis riba bo pantaya ku mas. Nos ta bai tin invitadonan, entre otro Carmabi, ku ta konta nos un tiki di e investigashon ku nan a kondusí den nos awanan teritorial. Keda ku nos! Televidente, bon bini bek den edishon aki di Mòru Bon Dia awe riba djaluna, dia 24 di ògùstùs 2026. Kontentu ku bo ta huntu ku nos for di inisio. Si ta awor bo sende bo televishon, no ta nada. Nos a pasa kaba riba tur e diferente notisianan positivo, esnan lokal, internashonal. Nos a na bo pronóstiko di tempu. Por sierto, no tin niun aktividat riba Oseano Atlántico Di parti di National Hurricane Center ku nan ta reportá ke men esei ta bon pasobra nos no tin niun peliger di niun orkan. Kòrda bon ku nos ta drentando den e momentu pik di temporada di orkan. E temporada ta dura for yüni te novèmber, pero ògùstùs, sèptèmber, sigur sèptèmber ta e momentu di pik ke men nos ta mirando yu aktividat i esei ta parti positivo. Bon awor nos ta bai tin un kòmbersashon hopi interesante ku nos hendenan di Carmabi pa konta nos un tiki tokante investigashon ku nan a hasi, e buki ku nos a konta bo di dje mas trempan awe den Mòru Bon Dia, spesialmente pa skol sekundario, vsbo, havo, vwo, ku ta duna e posibilidat di ehèmpelnan di Kòrsou pa e hóbennan por komprondé e materia biologia mas mihó. Huntu ku nos pa kombersá tokante tur lokual ku Carmabi ta hasiendo, direktor di Carmabi, señor Manfred van Vegel. Van Vegel. Van Vegel. Vegel. Mauro, bon dia. Kua e nan? Vegel of Vegel? Vegel. Vegel. Si. Mauro, bon dia. Bon minister ku nos, Si. meneer Van Vegel. Un placer. Masha danki, televidente. Mauro, bon dia. Bon siman pa tur hende. Si, ta un placer pa bini bek serka bosnan. Definitivamente, anto sigur despues di un investigashon ku a sali un rapòrt masha interesante mes di awanan kostal di Kòrsou, droga ku a haña den awa kostal di Kòrsou. Interesante. I kon bin bosnan a opta pa hasi e investigashon mes? Kon bin? Un par di aña pasá, mi no sa presis sinku aña pasá, tin un posibilidat di NWO, Nederlands Wetenschappelijke Organisatie, pa haña sèn pa duna investigashon na nos islanan. I Kamabi huntu ku Universidat di Amsterdam, pero tambe traha huntu ku TU Delft, TU Twente, Universidat di Utrecht, Nederlands Instituut voor Onderzoek der Zee. Nan ta haña sènt, 3,5 miljoen euro, pa un programa di un par di aña. Awor e programa ta na su fin i nos ta publiká hopi kos ku nos ta investigashon di kiko ta e impakto di nos tera riba laman. Tin diferente investigashon ku ta bin ku ta wak tur e posnan na Kòrsou i chèk kon awa salu ta drenta e posnan òf kon e awa ku ta Den nos tera ta bai laman. E ta bai lié of e ta bai tuma hopi tempu pasobra tur kos na Kòrsou ta konektá. Sí. Tambe bo ta haña un investigashon serka nos laman ki sorte di kímiko nos tin den nos laman i nos ta hasi e investigashon promé ku covid, durante covid i despues covid. E ta un investigashon ku ta ya bezig un par di aña kaba i tur kos ta riba e, laga mi bisa, 70 aña ku Kamabi ta hasi investigashon na Kòrsou. Hopi bon, hopi bon, tremendo. Ke men ta huntu ku diferente profeshonal hulandes a kondusí e parti aki, ke men universidatnan di Hulanda. Kuantu tempu e investigashon a dura? E dura ya depende, pasobra awor mi kolega Mark Vermeij tin mas o menos dies hende ku ke promove riba su topiko. Tur e topiko ta diferente. Tin hendenan, por ehempel Universitat di Utrecht ku ta wak kiko ta e impakto di investigashon riba e, bon laga mi bisa, sosialidat di Kòrsou. Ta Un otro investigashon for di e investigashon nos ta hasi di nos laman mes. Pero awor Mark ta na Hulanda pasobra e ta guia tur e hendenan ku ke promove riba dje. I aña pasá nos ta haña e konferensia di Kalidat di awa. Den e konferensia di kalidat di awa nos ta invitá diferente di e sientífikonan pa duna splikashon pasobra e kalidat di awa ta un kos hopi importante pa nos naturalesa ta bai atras. E tin dos kos, e tin awa di kloaka ku ta drenta rif i tambe awaseru ku ta bai for di tera i tuma hopi di e chemikalionan di herbicide, pesticide huntu ku nan. Tambe e tera ku ta ora bo ta haña un project nobo nan ta kita tur e matanan, ora bo ta haña hopi awaseru Tur e tera ta bai laman. En eigenlijk e no ta bon pa e koralnan, pasobra ya, koralnan nan no por kana, nan mester buska solushon pa limpia su mes for di e sedimento. E kalidat di awa na Kòrsou, si nos wak nos awanan kostal, kaminda nos koralnan ta, etsetera, Ki porsentahe nos por bisa di daño nos awanan tin? Anto den ki área tin mas konsentrashon di kímiko òf produktonan òf pasá kosnan ku ta daña nos awa? Ja. Ta un pregunta hopi bon. Eigenlijk nos mester bai bek di aña 73, 1973. Rolf Bak komo e profesor ku ta traha na Carmabi komo subdirector i tambe despues pa Universitat di Amsterdam. Mark Vermeij i ami ta su alumnian. E ta kuminsá pa chèk kuantu koralnan nos tin den nos laman. Ku e transektnan ku e ta hasi nos tin e investigashon mas largu na mundu Komo kuantu koralnan nos tin? Nos sa ku, por ehèmpel, den e área di Piscadera nos tin bui one, two, three, mas o ménos sinkuenta, sesenta por siento di coral cover i awor nos ta abou di 5% na e lugá ora bo ta wak henter Kòrsou. E ta hopi atras. Pero no ta solamente atras na Kòrsou, e ta atras den henter Karibe. Un kos ku ta bon pa Kòrsou ta ku na Oostpunt nos tin e parke submarino ku ta wòrdu manehá via di Carmabi. Tin lugá ku e nivel ta ariba, e ta 30, 35%. I eigenlijk nos mester haña un nivel asina pa e naturalesa ta restorá su mes. I esei ta pa motibu ku no tin hopi trafikashon di hende den e área di Oostpunt ei? Korekto. Sí? Ja. Ora bo ta wak e desaroyo na Oostpunt, e no ta wòrdu desaroyá i e koriente ta bai for di Oostpunt te Westpunt. Ora bo ta pone awa sushi den laman na por ehempel Pietermaai e ta bai cerca Bandobao fin di dia y nos tambe ta check unda e chemicalianan of of ya nutrienten a bai eigenlijk nan ta keda rond di Corsou un tiki nan no ta gewoon bai den laman e no ta un manera cu Tira kos den laman i bo no ta haña e bek nunka. Sí. No, e ta keda serka di nos. Tambe ta un parti di e investigashon. Interesante. Sí. Pa e nos ta bai un beki riba kiko nos komo siudadano por hasi pa evitá ku hopi shushi ta bai den nos awanan ku ta pone ku Nos ta trese daño na koral, daño pa nos bestianan. Pero algu interesante for di e investigashon aki a sali ku Tin hopi substansia di droga ku a haña den awanan teritorial na Kòrsou, konsentrando na Mambo Beach Boulevard einan. Pero no a spesifiká kua tipo di droga ta papia di dje. Kon por ta ku tin substansianan di droga asina tantu anto e konsentrashon ta altu den nos awanan? Ya, e ta un surpresa pa nos tambe. Serio? E no ta droga ku bo ta haña un paket di droga ku ta riba tera i Despues e ta bai e ta droga ku ta pasa un kurpo humano. Ja. Ja. Pasobra nan ta bai usando droga, nan ta pishi den awa i nos por check den awa kiko ta pasando. E ta meskos ku ku covid, ku nan ta check e e riool na diferente paisnan unda e virus ta bini for di dje. Si. Tambe nos por check e konsentrashon di e kímiko den awa pa haña mas informashon kiko ta pasando na un lugá spesífikamente. I ya, bo komprondé e beach di Mambo ta e beach ku mas hende ku a bai i tin hopi selebrashon na e banda. Mi ta kere pasobra mi no ta den e area ku nan por usa droga e banda tambe. Si, si tin hopi, nan ta bisa partying, no? Fiesta ku ta tuma lugar na e beach aki. Ku, ya, esaki tin ta trese daño na nos bida maritimo, na bestia, na nos koralnan, Ya, etcetera. eigenlijk e droga no ta un kos asina importante. E ta mas importante pa e awa di kloaka. Pero mi comprende den e curant di awe ta sali informacion cu gobierno ta drecha e situacion di gobierno, nan ta hanja cent for di Europa pa drecha e riolering e sistemanan. Esey ta e cos mas importante pa e coralnan den futuro. Pasobra hopi di e awa di cloaca gewoon ta drenta laman. E tin un kalidat ku a bai Klein Hofje i via Klein Hofje tambe e ta wòrdu usando, pero e por bai e piskadera bai i for di piskadera bai e por bai den Bandabou mes. Exactamente. Ja. Pues e preokupashon ku a reina un tiki pa e supstansianan ku a haña no tin nodi di preokupá muchu. Ja. E droga no ta asina dañino pa Ja. of e e laga nos bisa restu di droga anto Ja. no, no ta dañino pa nos bida marítimo. Ja. Kiko nos por hasi komo siudadano? Pasobra riba tera nos sa ku tin hopi kampaña tumando lugá awor aki di hey, resiklá bo shushi, benta bo shushi tal kaminda. Pero aparte di awa di kloaka, aparte di e otro kosnan ku por ta no ta den nos man komo residente, kiko komo siudadano nos kada un por hasi pa kuida nos awanan teritorial mas tantu? Sí, eigenlijk ta un kos otro. Ora bo ta kome ménos karni, e ta bon pa nos tera i nos laman. Ai Dios. Ya, pasobra nos ta kome hopi karni. Sí. Ora bo ta kome karni, bo ta haña e karni for di Brazil, Argentina of whatever. Pero pa produsí e karni bo ta haña hopi di CO2 den nos sistema di ekosistemanan. I e e klima na Mundu ta subi, e temperatura di awa ta subi. Esei ta un problema grandi ku tur hende riba mundu tene un problema kuné. Eigenlijk ora bo ta wak nos mes, nos ta kome fruta komo hende. Pero mas i mas nos ta kome karni. I ora bo ta haña karni di baka e tin mas impakto komo karni di galiña. Tambe tin diferente studia na na Kòrsou, pasobra ya tin hopi men hende ta bisa oke nos ta poko hende so, nos no ta hasi un diferensia, pero tur e islan chikitu ta un pais grandi i tur hende mester kontribuí den esei. Pasobra e karni ku ta bini for di Merka, por ehèmpel, por bini for di otro banda di Merka ku un un trùk e tambe ta hasi e CO2-uitstoot. Sí. Esei ta e e veeteelt, no? Ku nos ta bisa na hulandes ku tambe tin efekto. Mi ta kere ta bon pa nos splika kon bin. Pasobra por ta un hende na kas mirando nos, no sa kon bin e steak ku e ta kome ei, a e sirloin steak òf e tenderloin òf kualke un kos, un dje karni dushinan ei ku bo ta kome tin di aber ku kambio klimatológiko. Pasobra e ta bai hopi leu. Sí, pero tambe tin otro kos, pasobra un kos ta produsí CO2, otro kos ta pa protehá nos laman. Por ehèmpel, ora bo ta planta palu di mangel, e ta kontribuí pa haña e CO2 den e sedimento, den e planta. Ora bo tin e palu di mangel i bo ta haña awa ku ta kai, e ta stòp e sediment pa bin serka nos laman. Pero ora nos ta kita tur e palu di mangel na nos kosta, e ta un kos hopi malu. Eigenlijk gobierno ta bezig pa un lei pa proteha e palu di mangel. Tin diferente lugar na Kòrsou ku hopi hende ta bisa oke, kita bo man for di e palu di mangel. Tambe tin otro hende komo Ryan de Jong, pero tambe Kamabi of Terrence ku ta planta mangrove na diferente kaminda pasobra nan sa e ta importante. E mangrove e ta e barrier di e tera for di laman. Ora hende ke sa mas nan por bai Mangrove Park, e ta un lugar hopi dushi. Gewoon sinta den kayak, e rangersnan ta duna splikashon kon e ta bai, kon e ta traha. Tin diferente tipo di mangrove na Kòrsou, totalmente nos tin tres tiponan. Tambe ta importante nos ta planta e tiponan bèk na e lugá e mester ta. Tin un tipo di mangrove ku mester bai ku su pia den awa, tin otro ku ta mas riba tera. I tambe Kamabi ta hasi un kos nobo ku nos ta yama regenerative tourism, turismo regenerativo, ku nos ta bai ku turistanan ku un programa nan por planta e palu di mangel na por ehèmpel Seru Lago National Park ku ta un Ramsar area i despues di e plantamentu nan ta bai kome na Jan Kok e atardi nan ta bai e Mangrove Park pa. Planta mangrovenan nobo tres, kuater, sinku siman despues òf luna despues. Otro turistanan tin un posibilidat pa planta e mangrove ku e grupo ta pone den nos greenery. Great, great. Bunita. Ja. Pues tin varios inisiativa tumando Correct. lugar di boso parti Ja. pa por yuda e ecosistema, pa yuda nos naturalesa recupera tog un poco mas. Ja. Pues reduci comemento di carni ta un di e formanan cu nos por contribui, pero kico mas practico nos por haci pa sigura e shushi di awa? Si, e shushi di awa, ora bo ta bai laman no bai cu tur cos, no tira cos den laman of tira cos riba mundi. Pasobra ora bo ta tira plastic den mundi, in the end e ta den laman. Pero ora bo tene un bote di plastic henter y bo ta recicla, e ta mas facil ora bo tin pidi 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 cos di plastic den laman cu e bestianan den laman ta come e plastic y bon in the end e ta den nos pesca. Exactamente. Y eigenlijk ja, bo no ke come pisca cu tin hopi plastic aden, tampoco bo ke come pisca cu tin hopi chemicali aden. Eigenlijk ora bo ta recicla of mas cerca den bo cas, e ta mas miho. Ok. Algo tambe cu ta bini dilanti, no ta tur hende ta na altura di dje, ta sunblock. No, e crema cu nos ta hunta pa protege nos pa solo ey ora nos bay laman, cu no ta bon de facto. Tampoco ta bon. Si, pero nos tin hopi hopi diferente cos cu no ta ban pa laman y pa drecha e situacion nos mester enfoca riba e problemanan cu ta mas grandi. E sunblock ta un problema, Pero awa di kloaka ta un problema mas grandi ku nos mester hasi un kos kuné. I ya, e ta importante pa ya ora nos ke haña nos naturalesa meskos ku antes, laga mi bisa, pasobra e ta bai atras awor, no solamente den e kemika ku ta den awa, pero tambe e plantanan Bou di awa ku ta krese. Ora bo tin matanan den awa ku ta krese, bo no tin e oportunidat pa e koraletan bini bek pa ora nan ta reprodusí. Nan mester settle riba un lugá limpi, laga mi bisa, pero nan tin kompetensia ku e algenan. I tambe tin diferente bakterianan. Ora bo no tin koral, bo tin algenan i bakterianan ku no ta bon pa nos. Tambe ta kos ku nan ta haña den e investigashon. Tin hopi lugá rònt mundu, Miami, Florida, Bahamas, Jamaica, nan no tin rif mas. E awa blauw, nos ola blauw, ta bai berde. I nos ta gusta nos ola blauw. Claro, claro. Nos tin cu E mester cuid'é. keda blauw, pero ya, e ta importante cu nos ta haña, e, por ehempel, e gutu pa yuda nos. Ora nos tin mas gutu, ora hende no ta pisca of come gutu, e gutu ta come e matanan den nos laman. Ora e gutu ta come e mata, nan ta pupa den awa y e sand di nos playa ta e pupu di e gutu. I na e lugá nan ta kome e matanan, tin un posibilidat pa koralnan ta bin di nobo. Interesante, ke men e rekomendashon ta pa no piska gutu muchu, òf no piska gutu mes. Ya, laga e gutu traha pa yuda e rif ta bini bèk. I nos tin rif bon na Klein Kòrsou, na Oostpunt, tambe na Rif Sint Marie. E ta di top tres rifnan di Karibe. Wow, wow. Di Karibe, no di Kòrsou, si, no, di Karibe. Bunita. Pasobra ya, nos ta lucky ku e desaroyonan di Oostpunt no a tuma lugá ainda. Si, i laga nos spera ku e no ta tuma lugá tampoko. Muchu desaroyo. Òf na un manera responsabel. Eksaktamente, eksaktamente. Ban un ratu, maestro, pa e bukinan ku boso a produsí pa VSBO, havo, vwo. Anto e buki ta di Biologie voor jou, ya, Ecologie en Duurzaamheid. Anto e bunita ta ku tine na papiamentu ku hulandes pa VSBO, anto pa hulandes i ingles pa havo VWO. Ta korekto. Konta nos kon bin e inisiativa aki. Ya, eigenlijk Antes, aña cuarenta y noventa y noventa y cuater, mi ta docente na Radulphus College. Mi ta haña e pakete di bukinan pa duna les y mi ta wak nos ta haña un buki nobo pa duna les den dje. Mi ta wak y mi ta haña dies capítulo, pero cuater di capítulo ta lente, zomer, herfst, winter. Mi ta bai cerca mi colega van Hees, mi ta bisa, dicon bosnan a cumpra un buki cu e e cuaterjarige tijden di Hulanda? Pasobra ya, akinan tur cos ta otro. Exactamente, si. Ami mes cu tambe otronan ta cuminsa pa traha mas material di educacion pa nos scolnan di cos local. Tambe Stinapa antes ta haña e bukinan, por ehempel Bida di Laman, e ta for di aña 70, i despues mi ta buska na Hulanda e metodo ku ta mas bon pa Kòrsou. E ta eigenlijk Biologie voor jou. Mi ta introdusí e buki Biologie voor jou na Radulphus College Bovenbouw. I despues nos por gambia e buki nobo nos ta kumpra aña 94 tambe pa Biologie voor jou. I awor Cor Hameete ku ta e koordinador edukativo di Kamabi. Mi meneer di biologie na kap. Si. Great. E ta wak Biologie voor jou I ta den e kapítulo ku tin algun kos di ekologia òf sostenibilidat, e ta kambia e material for di material lokal. Hopi bon. I ya, mi ta kere ta un buki nobo pa e muchanan ku ta studia e dianan aki. Hopi di e skolnan ta pidi e bukinan pa nan boekenfonds, pero tin un par di skolnan ku ora nan no te, nos tin basta na Kamabi pasobra ya e ta importante pa nos ta siña di nos mes naturalesa. Hopi bunita, hopi bunita. Mi mira hoofdstuk één, voedselrelaties. Bo ta wak e ecosistema, e rif di koral. I esaki ta pa esun di havo, esaki ta esun di VSBO. Sí. Right? Great hombo. I tambe tur kos ta na papiamentu pa VSBO. Super. Kijk, e eksamen di skol ta e eksamen di skol. Pero e ta importante nan ta siña den nan mes lenga, den nan mes naturalesa. Pasobra ora bo no por stima bo naturalesa, bo no por protehá e naturalesa. Exactamente. Bo mester tin tòg e konekshon kuné. Anto pa trese e konekshon ei por ta un tiki na bo idioma, anto kosnan ku bo ta enkontrá, no? Ku bo ta mira riba un base diario ta importante. Ken ta tur esnan ku a produsí, ku a hinka e buki aki den otro? Esnan ku a skibi? Ja, eigenlijk for di hopi añas Kamabi tin hopi kos ku nos ta traha riba dje. Riba nos website nos tin Tópiko di iguana, di gutu nos ta papia over di, pero tambe e mangrovenan. Kada kada nos ta bin ku un tópiko nobo i nos tin hopi material. Awor nos ta chèk e material ku nos tin, e portret ku nos tin i chèk tambe e kapítulo di Biologie voor jou i konektá otro. E buki ta digital tambe, pasobra ya digital ta un kos importante tambe. Pero ora nos tin e bukinan bieu, por ehempel Bida di Laman, of mi tin e prome buki ku Tamabi ta bon publiká, den nos biblioteka na Pescadera bai nos ta digitalisa tur e bukinan. I nos tin un site huntu ku Universidat di Kòrsou ku tur hende por wak e bukinan bieu pasobra e ta mas ku mi no sa shen bukinan ku nos ta wòrdu publiká. Pero awendia ya tur kos ta digital, bo no por publiká asina hopi buki mas. Eksaktamente, si. Pero na skol si e ta importante pa nan haña e bukinan ku nan ta gusta. Antes mi ta bai por ehempel Parke Tropical, dierentuin, ku e klas, ora mi ta docente na Radulphus. Pero ya, dierentuin no tin mas. tampoko. Exactamente. E ta hopi interesante tur loke ta bini dilanti den e buki ki akinan tin por ehempel paranan di tera di Kòrsou. Sí. Bunita. I e determinatietabel ku bo ta haña ta den e eksamen di VSBO. Oké. Oké, e eksamen ta wòrdu traha na Hulanda òf na Kòrsou No, mes? e eksamen VSBO ta wòrdu traha na na Kòrsou mes. Great. Mi komprondé. I pero tambe e e tabel no ta solamente pa e muchanan, ora por ehèmpel hendenan ke sa e paranan, nan tambe por usa e ta e tabel na Papiamentu. Hopi bon! Manera para bobo. Bo tabata sa ku tin e kos ei televidente? Kleine gele vliegenvanger. Ya, pimpiri tambe tin. Di mes chuchubi nos konosé trupial. Tin trupial kachó, gele trupial. Ya, Ya. ami tambe ta siña. Anto bo ta haña e nòmber sientífiko tambe den dje. Sí, Hopi bon. nomber sientífiko, nomber na papiamentu, pero tambe ora, bon, e muchanan awor hopi ta bai riba nan telefon. Sí. Ora bo ta bai na e app di eBirds, Bo por registrá tur parnanan bo ta wak den naturalesa. Bo por saka nan potret en registrá nan? Tambe, ya. Oké. Nos tin hende na Kòrsou ku, ya, ta bai na diferente lugá. Ora nan ta bai na un lugá hopi, bo ta haña un hotspot, por ehèmpel Klein Kòrsou òf Willibrordus òf Mangrovenpark. E ta hotspot pa parnanan. Tambe Klein Hofje ku tin hopi parnanan. I, ya, bo Por studia e paranan lokal ku e teknologia nos tin awor e ta mas fásil pa e yunan, pero ya tur ta kosta na ingles, pero tambe pa nos hendenan na Kòrsou e ta importante e ta na papiamentu. Fantástiko. Rode mangrove, zwarte mangrove, lokual ku maestro tabata papia hoy di e diferente tiponan ku tin, kinan bo ta wak watapana, dividivi, Bo tin orkidia, kadushi, wayaká ku ta bin dilanti mi. Opa defuntu su mata faborito pasobra e ta keda berde henter aña. No ta Sí, importá. e ta bunita. Nos tin hopi Hopi bunita. matanan di Kòrsou ku ta bunita, pero hopi hende ora nan ta buska matanan, nan no ta buska matanan lokal. Juist, eksakto. Ora nan tin interes, nos tin un un Luga na Saboneta ku nos ta krese tur e matanan lokal. Tambe nos tin stok na Kamabi. E ta mas mihó ora bo ke yuda naturalesa i planta e matanan lokal pa nos muchanan di futuro. Pasobra tin hopi matanan ku ora nos ta planta nan awendia nos no disfruta di nan, Pero hendenan ku ta bini atras di nos, nan ta disfrutá. I hendenan ku ta dilanti nos ta planta tur e plantanan ku nos tin awor. Eksaktamente. Esei ta kuadra. Pa un persona ku tin gana di bishitá Carmabi, p'e haña mas informashon, por ta ta interesá den kumpra un dje bukinan. Esaki ta posibel Sí, tambe? sí. Gewoon konektá ku Carmabi, chèk e wèpsait. Nos tin Marine Education Center pa nan por haña mas informashon. Of pidi mas informacion den tur nos parke di naturalesa, Shete Boca, Christoffel Park, Seru Largu, Mangrove Park, Cuernan di Hato, tambe e Parke Submarino. Hopi bon. Basta. Pero nos no ta solamente haci e trabou pa e muchanan, tambe pa por ehempel parlamentarionan of hendenan di gobierno. Por ehempel nos ta duna e State of the Caribbean of Curaçao Reefs un palabra na tur hendenan di diferente ministerionan pa bisa nan e kondishon di nos awa, e kalidat di nos awa i e impakto. Nan a hasi pregunta i tur e pregunta tambe ta riba e buki ku tambe ta disponibel via nos social media. I tin inisiativanan tambe mi ta magina mi di rekomendashon di kiko por hasi no? Si. Pa mas kuido di nos naturalesa den esei. Korekto. Tin ya kaba interes di parti gobièrnu pa aktivá? Sí, sigur. Sí? Ya, nos ta traha huntu ku VVRP, GMN, MEO pa drecha situashon. Oké. Pasobra nos tambe, en tur hende komprondé, hopi turistanan ta bin pa nos naturalesa. Nan ke gosa di nos playanan, nos awanan, nos koralnan òf bai hike den nos mundinan. Esei a bira algu aun mas popular. Sí. E green tourist ei, no? Green tourism tambe nan ta Sí. bisa. Nan ta bin pa tur loke ta trata medio ambiente anto konosé e rikesa di nos naturalesa. Pues, wow, hopi bunita loke ku boso ta hasi komo Carmabi. Anto nos ta gradisí boso inmensamente pa. Keda eduká nos komunidat, keda trese inisiativanan riba nivel makro dilanti serka gobièrnu pa desishonnan wòrdu tumá pa maneho di nos pais den su totalidat pa kuido di nos naturalesa. Anto nos ta spera ku pronto nos por kombersá ku boso atrobe di update tokante e mehorashon di nos naturalesa. Semper bosonan ta bon bini. Un plaser, maestro. Anto sigui ku e bon trabou. Ok, masha danki. Kumida tur hende na Carmabi pa nos. Ok, si. Nos a kombersá ku meneer Manfred van Veghel, ku ta direktor di Carmabi. El a konta nos un tiki tokante e investigashonnan ku a tuma lugá entre binti binti un, binti binti dos, tambe un tiki promé ku Covid diesnuebe ku a saka e resultado di e nivel di daño ku tin den nos awanan teritorial i tambe na refnan di koral, ku esepshon si di e parti ost ku ta un poko mas kuidá. Asta den e topnan di Caribe, si nos konta Klein Curaçao tambe ta mesun kos, nos tin ku kuida nan si, keda kuida nan i no daña nan manera e otro partinan di nos isla. Si bo a pèrdè algu di e entrevista ki rato ora e programa terminá, Cariflix pa bo tuma nota di tur kos. Nos a papia tambe tokante e tremendo bukinan pa vsbo, havo, vwo ku términonan, terminologianan na papiamentu i nos propio naturalesa, algu Masha bunita mes. Anto ami tabata stima biologia, anto m'a fall in love ku e buki aki, mi ta bai wak ku mi por kumpr'é serka meneer Van Veghel awor ki ora programa kaba. Bon shownan, nos ta pasa awe riba un korte komersial i ora nos ta bèk den edishon aki di Mòru Bon Dia, nos koleganan ta na Bogotá, na Colombia, den friu, den seru. Anto nan tin konta nos un tiki tokante kiko nan ta hasiendo aya na Colombia. Keda ku nos. Nos a continua den Moro Bon Dia, anto manera bo sa nos tin nos coleganan cu ta aya na Colombia, La Vega, Cundinamarca. Caminda cu tin diferente reportahe cu ya caba nan a traha y manda pa nos, den oranan di ayera nan a bula. Anto nan tin yen ku e konta nos. Un beki nan ta bibu for di Colombia. Sin embargo awor nos ta ban pa un ratu e reportahe tokante òf e reportahe nan. Unu di nan tokante un chef kòk ku a sirbi nan tremendamente na momento ku nan a yega. Anto esei ta loke ku nos a bai mustra bo primeramente. Ban wak e. Grady Silva, soy chef ejecutivo del Hotel Buró 26 Bogotá, Mawish Buró. Muy buenas tardes, eh, bienvenidos a Colombia, a toda la gente de Curazao. Eh, les habla Grady Silva, chef de Buró 26. Los invito a conocer eh, nuestro hotel eh, cerca al Aeropuerto Internacional Dorado, con una amplia variedad gastronómica y una cálida eh, recibida al mejor estilo latinoamericano y colombiano sobre todo. Hoy, eh, para una cálida recibida, un día un poco fresco, tenemos ajiaco santafereño, el cual lo complementamos con una salsa criolla, tuvieron un postre muy típico colombiano que es un enyucado con una salsa de café y arequipe colombiano. Para probar acá en Colombia tienen que probar absolutamente todo. Tenemos una despensa abierta. Para mí mis favoritos y mis recomendados son la variedad tan absurda que tenemos de arepas, frutas y verduras. Pueden conocer, eh, soy amante de las plazas de mercado. Si quieren algo un poco más sencillo, algo más, ah, más eh, informal, o si quieren algo muy formal, tenemos una amplia variedad de restaurantes que están en los 50 Best of the World o diferentes eh, preparaciones que hago tanto acá como local, eh, con alianza con otros restaurantes o en nuestros salones principales. Eh, bueno, bienvenidos todos los que son eh, invitados nuestros de Curazao. Por favor, eh, vengan con un amplio espectro para conocer toda la gastronomía colombiana. Los voy a recibir siempre con el corazón en la mano y dispuesto a satisfacer todas las necesidades que quieran a nivel gastronómico. Esei ta Grady Silva ku ta e chef kok ku a sirbi nos koleganan den oranan di ayera na momentu ku nan a yega aya na Colombia. Sí, i awor nos ta bai mustra bo tambe un otro reportahe. Esaki ta subdirektora enkargá ku turismo, e parti di merkadeo turístiko aya na e siudat di Bogotá, señora Anabela Otero Berrosal. Laga nos ban tira bista. Mi nombre es Anabela Otero Berrocal, soy subdirectora de Mercadeo del Instituto Distrital de Turismo, esto es Turismo Bogotá. Bogotá es una ciudad Súper acogedora, es una ciudad de más de 8 millones de habitantes, es la capital de Colombia y tiene una cosa, por ser esa capital, una cosa súper importante para el turismo, y es que aquí recorremos todo lo que pasa en el país. Este es un país que tiene todos los pisos térmicos y todas las variedades de frutas, de alimentos, y esa posibilidad nos permite que en Bogotá seamos la despensa de todo lo que se consume en el país. Tenemos una gran muestra gastronómica que va desde la gastronomía popular nuestra, desde nuestra gastronomía típica hasta grandes restaurantes. Tenemos todos los tipos de carnes y de alimentos y de comidas. Hemos crecido mucho en el tema de emprendimiento y en el tema de compras. Aquí encuentras todo tipo de compras para regalar, para llevar. Muchos de los destinos que han crecido aquí han crecido alrededor de las compras. Adicionalmente, todo el turismo corporativo está aquí. Tenemos grandes escenarios donde se pueden desarrollar grandes eventos. Permanentemente tenemos eventos culturales. Acabamos de ser reconocidas como la ciudad iberoamericana de las culturas 2027, 2026, 2027 por la gran oferta que tenemos, no solamente en conciertos, tenemos ofertas en, o en, se me fue. Tenemos una gran oferta de conciertos, de eventos, de venues, pero también de museos, de salas de exposición, de teatros, de cines, en donde confluye todo lo que pasa en el país. Curazao tiene las mejores playas, tiene una gente súper acogedora y nos conectamos con el Caribe. Yo soy caribeña, o sea que me siento muy contenta cuando hablan de esto, de Curazao. Claro, somos toda esa corriente del Caribe, toda la música, el folclore, los alimentos, la comida de Curazao es deliciosa. Mucha. Nosotros estamos abiertos a recibir a todo el Caribe y tenemos una expectativa especial que cada día se vincule más teniendo ya estas rutas directas que nos permiten comunicarnos y que sea, además somos el hub, como lo decíamos hace un rato en la exposición que hizo mi compañera, somos el hub para entrar a América, Suramérica y a Centroamérica, y eso nos permite que siempre tengamos la posibilidad de que vengan muchos más turistas. Es más, cuando vienen turistas que vienen en conexión, también tenemos esa posibilidad de tener esa ciudad aeropuerto que nos permite estar en conexión. Aquí las 3 horas, tenemos experiencias para 3 horas, para 7 horas, para 8 horas o para un día que se queden aquí en la ciudad, y todo eso lo encuentran en Visit Bogotá, nuestra web. Es una ciudad alta, pero también es una ciudad distinta. Cuando hace sol, hace mucho sol. Es una ciudad en la que te puedes abrigar y desabrigar en la medida que pasa el día. Hay días en que son fríos, pero hay días en que no son tan fríos. Finalmente estamos en el trópico, ¿sí? Estamos sí a 2.600 metros. Tienen razón cuando nos dicen hoy mismo no van a subir a Monserrate porque vamos a subir 1.000 metros más, pero el resto uno se puede comportar en Bogotá bien. Miren, ustedes ahora están sin abrigo en este clima. Es una ciudad tranquila, es una ciudad muy grande y la seguridad ha ido mejorando cada vez más y tenemos muchas cosas que nos ayudan a estar seguros dentro de la ciudad. Acabamos de lanzar ahorita un proyecto con los taxis donde encuentran un código QR, un QR, en donde se acercan, ves y ves quién es el taxista que te está recogiendo y dónde te está recogiendo y hacia dónde te desplazas. Ahora bien, tenemos transporte también seguro dentro de Transmilenio, también hay guías y hay personas que te acompañan durante el recorrido y tenemos más de puntos de información en toda la ciudad que van desde el aeropuerto, la terminal de transporte y los sitios más reconocidos de la ciudad. A todos ustedes, bienvenidos a Bogotá. Vengan, esa es una ciudad diferente, es una ciudad encantadora y es una ciudad con 1000 opciones para hacer y para disfrutar. Señora Anabela Otero Berrocal, ku ta subdirektora di parti di merkadeo, ku tin di aber ku promoshon turístiko di Bogotá, Colombia. I awor, nos koleganan nan, manera bo sa, anto, di forma bibu, nos ta bai komuniká awor aki ku Scharbi, Erwin Scharbai, ku ta na munisipio di La Vega, den departamento di Cundinamarca. Pa duna mas detaye, rondó di biahe aki, kiko nan a hasi kaba, kiko nan ta bai hasi. Erwin, bon dia. Adelante, konta ku friu. Moro, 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 bon dia, Tito, i tambe televidente. Un bon siman pa boso, televidente i radio oyente ku ta on ku nos. Bon, aki kaminda nos ta, no ta asina friu. Awor ku nos bisa ta Fresco, no bisa ta fresco awor aki, pero nos ta mainta awor aki tin ocho ora kabi bati aki, ke men ta fresco, fresco, tur hende tin korte broek, bo sa, manga aden, slof, ta kana chill, relax, pasobra nos ta un kaminda, Tito i televidente, radio oyente, pa bo bin, ami ku Rashid a siwe, bo ta bin limpia bo aura aki nan, bo ta mira den trasfondo e Buda, no ta un Buda toch, un Buda, e ta un ambiente masha masha trankil mes aki na La Vega, na Green Oriental, na Cundinamarca, un siudat for di Bogotá, bisa un cuarenta kilometer for di siudat di Bogotá, y aki bo ta bin, bo ta bin chill, aki ta un algo hopi otro, hopi otro, bo ta bin chill, bo ta bin relax, un dushi sitio caminda bo sa bo ke sluit af bo mes for di e mundo, ora bo ta bibando di un bida hopi hectico, bo sa, ariba bou telefon ta ring, bo tin cu produci, bo tin cu, pero bo ke get away un ratu, get away un ratu, Anto akinan bo mester bin, akinan bo mester ta. Si bo sa bo ta buska un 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 kaminda pa bo chill, no tin bochita, no tin shopping mall, no tin auto trafiko ta pasa bai bin, etòl di eseinan. Akinan ta ègt puro pa bo bini, pa bo relax, kamernan pa bo konektá ku naturalesa, pa bo get back ku bo mes tambe. Esei ta akinan, esei ta enteramente un otro destinashon ku tin aki na La Vega, na Green Oriental, kaminda nos ta aki dor. Tremendo! I pa loke ku boso a hasi kaba, nos a wak ku e chef kòk a duna un tiki di konosé di loke algu ku e a prepará pa bosnan. Kua bai ku e parti di kuminda? So di mes nos a komprendé ku bosnan a haña Kuminda típiko kolombiano. Anto hopi bia ora hende bai Colombia nan ta kòrda riba e karninan ku ta super dushi. Bo mi sa, e e nos ta bai típiko si pero nèt na rand. Pero boso a bai un tiki mas profundo típiko, tòg? Si, nos a bai un hopi mas di kultura. Di komo ta área bo? Nos a Na lokual ku nos a kombersá off air awor, pero bo mester komprendé e kultura tambe un tip ku ora bo ta bai biaha Bo sa, bo tin ku konektá ku e kultura di di e lugá tambe, no? Pa bo sa kon e nan ta biba i kome. E nan a kustumá bai Orlando, bai Walt Disney, kome same thing, same thing. Bai bo ta bai Hulanda, bo ta, no, buska otro kos pa bo hasi, bo sa, pa bo gana eksperensia. Buska otro forma pa bo eksplorá mundu. Hopi kos tin pa bo eksplorá rònt mundu, anto bo ta konektá ku e kultura. Anto ayera, durante e promé sena ku nos a risibí for di e chèf kòk tabata un un sòpi típiko Crema típico colombiano diki asina bo tin e diki cu su galiña den cu su maishi anto e sabor ta hopi hopi fuerte bo comprende anto e ta e ta masha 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 dushi mi despues nos haña un galiña laga nos mi ta describi nan a herebe e galiña anto nan no a grele nan no a hace e galiña ta herebe pero cu un saus Wow, tremendo, tremendo. Ora bo wak bo bisa, com, no, comele, purbele, asina ki bo tambe por gana experiencia, pa bo por conta otronan kiko bo pasa den. Na aya na Bogotá tabata un tremendo trato. Anto ora ku nos a bin aki na e resort aki, na e Green Oriental Resort aki, nos a keda ricibi pa e cena di anochi hunto ku e alcalde di e municipio aki tambe e minister di turismo di e municipio di Cundamericana. Nos a haña senanan masha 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 dushi mes for di si nan ta hasi señal ku mi aki anto si esaki ta shòtnan ku nos ta kompartí ku boso televidente ora ku nos mañana ku Dios ke nos ta pasa e recap di e sena di anochi aki nan nos haña un promé un un habrir un un yuca preto un yuca preto cu un carpacho riba dje pero cu un saus masha masha dushi mes esey ta e appetizer pa despues e meal tabata un manera un lomito un un rib eye un cosa asina e ta ta toch si un salomon un salomon e ta ta un salomon medium sea bo ta come medium pero of medium well ke bo ta un salomon wow ku un manera un un krupu asina aki riba dja mi ta mira krupu pero aki nan tin otro nomber pero ey sabor sabor despues nos haña un un dessert maracuya un dessert maracuya un manera crema dushi ey dushi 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 bon trato mi sa mi tin prueba ke nombernan pasobra despues di e comemento bo sa. Scarbi ta sende lugar, Doran Sowieso. Gomez, Scarbi tipo sende lugar. Sowieso. E sende lugar, nos a bai baro rato sende aki. Sabe tambe ta den pan, pero sa mi ta comparti cu boso, dos aguardiente a la colombiano. Claro no, mester sende. Dos aguardiente a la colombiano pa bo sende, pa bo bai drumi dushi asina aki. Hopi zuiver. Kiko tin awe riba Laga boso nos cambio di skema, control pone. Scarbi? Si, prome ke si laga nos control kamer pone e QR code di Facebook, pasobra riba Facebook kada dies minuut nos ta tira algu. Kiko nos ta bai hasi awe? Awor aki nos ta kabi breakfast, awor aki nos ta bai spa, ke men bo ta haña un spa top. Zo. Fo'i kabes te pia. Ate QR code aki televidente, scan e pa bo sigui nos na nos rekorido aki na Cundinamarca. Cu nos hay un spa, anto di despues di e spa aki cu bo cabe relax, nos ta duna bo un ora pa bo bin bay, paso osea e curva ta keda mane af no, pa bo bin bay, pa despues nos ta bay Joanne Botkin ta hunto cu mi, Joanne Botkin ta corda mi tur cos. Saludo Joanne. Joanne nos Nos ta bay colega. na e Riviera, nos ta bay den mondi, Tito manda cuminda bo. Si, e tambe ta manda cuminda mi, osea ke keda den background, bo mester sa mi hendenan ke keda den background. Ke ben nos ta bay spa, nos ta bay den mondi, nos ta bay Riviera, nos ta bay e e cascadasnan. Despues nos ta ban kore kabai, nos ta bai wak e bestianan, nos ta bai kore kabai, nos ta wak e bestianan. Despues nos ta ban haña un inspekshon rònt di e e resort aki, tur e kambernan, tur e kambernan ku tin diferente kamber, diferente tipo di kamber, abo ta disidí ki tipo di kamber bo ke. Manera e kamber ku ami haña Doran, e e mi ta rekomendá bo esei. Sea Nan, cu nan mira cu ta scarpi ta bin, nan di no. Prepara un conechi. Esaki nan tin cu dune gai aki. Con e ta? Splica nos con e ta. Un view. Sea? Wak, bo imagina bo, ma cabi pone riba nos Facebook awe, ma televidentenan por bay wak e. Bo ta gewoon lanta fe cama, anto bo camber ta glas glas. E e. Nan ta bisa glas glas bo camber ta. Anto bo lanta mainta sinti ki paranan ta canta. Ushon. Bakanan ta ta kanta, burikunan tambe ta lanta hopi soño, kabainan. Vip treatment, mi ruman. Dushi, dushi, dushi. Vip treatment, wak, bo ta lanta kon den un ambiente super wow, super wow, super wow. Saludo pa nos amigu Elvis di Gibis tambe ku ta ku nos. Laga wak bo join nos kòrtiku asina aki. Si, kòrtiku asina aki. Bo sinta mi brother, nos ta live den moro, bon dia. Bon dia, bon Esaki dia. ta nos amigo Elvis di Gibis. Kòp e eksperensia kon nos ta komportando nos mes? Nos ta hopi kontentu ku tur Kòrsou, Aruba plus Boneiru ta ku nos. Bo bo mes a wak esa e lugar aki ta hopi bunita, hopi dushi. Y tur yu di Kòrsou ta hasi un bon impreshon. Hende kontentu, alegre, ku La Vega estimá tambe hopi mes. So masha danki pa bini y bo ta un bon guy, good vibes. Tur Tele Curaçao ta un bon vibe. Bon hende, bon hende. Si ta Elvis nos brother, nos ta papia mas kuné durante e transcurso di dianan aki. Mi ta pidi permiso wak ku nos por lanta bai un ratu Wak un kortiku pa di sitio Doran. Ki mas bo ke sa, Tito? Laga papia papia ku mi. Kompo laga no. E koi mes mi ta kere sa. Mi ta kere wak e televidentenan tambe tin gana di wak un tiki mas na unda bosan ta i bo mi sa bira e kamera un tiki pèn un tiki pa nos wak. Bo sa bosan alrededor pa wak e vibe. E ta mustra manera bosan mes a bisa relaxing si pa ta den e área aki. No, e ta un ambiente relax, e ta un ambiente relax, un sitio masha masha dushi mes. Bo ta mira aki berde berde ta, esaki ta e parti di e lobby. Mientras tanto nos ta cana bay direccion di mi camber. E sitio wende, ahí ta. Buenos dias. Hola. Hola, buenos Bienvenidos al días. spa. Están bienvenidos al spa. Bienvenidos al spa. Green Oriental Resort. Ta nos hendenan así tambe ta dura aki nan ta caminda e restaurant ta mi bo ta sinti e vibe e ambiente berde trankilidad Di banda e spa ta Yuri? E banda e spa ta? Si e spa ta aki banda nan aki banda e ta nos ta na un lugar apart televidente y De oye un kos ku eigenlijk bo tin ku bin bo. Sí. Ba bai un tiki muchu leu for dje señal ei, Scharbi. E men bo bo kana bai bek trankil. Bo mester no, e tin gana di mustra nos mas tantu posibel. Enton esei ta e bunita di nos koleganan ku apesar e animo semper, e gana di unda ku nos ta mustra bo lokual ku nos ta eksperienciando. Enton esei ta lokual ku Scharbai kere bai hasi, bai un poko mas leu, wak e area ei di seru, area di montaña, manera nos ta yam'é na spañó mes, super bunita. Esaki ta na La Vega. Esei ta e munisipio ku nan ta den dje, e ta keda den e area di e siudat di Bogotá mes, e departamento di Cundinamarca. Einan nos koleganan ta na e momentonan aki for di ayera pa asina ki duna bo, enton nos ta wak e señal ta bek, pasobra el a bai bek kaminda de facto e mester ta e wifi ku ta repita pita kosnan i bo mester esei nos ta traha kuné, anto bo bai un poko muchu leu dje señal e tin maya kai afó, anto esei ta lokual ka pasa pero no ta nada e ta bek pa sigui duna nos un tiki mas detaye tokante nan biahe. Scarby bo ta i bek, si bo a bai un tiki leu ei pero bo ta bek e señal. Si, esei ta ora ku bo deskonektá for di mundu, Dushi, Doran. dushi, masha dushi mes. Bo wesa ora bo no ke tende nada, bo no ke mira nada, bo ke gewoon chill, bo ke relax. Esei tambe ta e parti ku nos ta kompartí ku abo aki, Doran. Ke men. Si ta piscina. Un ambiente masha masha dushi mes. Nos ta ban comparti hopi mas, hopi mas. Awe ta bay tin hopi actividad. Tur esakinan bo ta bay haña riba bo Facebook platform, nos WhatsApp channel, Instagram. Follow nos, follow nos. Bo ke un, bo ke un algo otro, algo otro, Tito. Si bo ke algo hopi otro, aki bo mester ta. Na Colombia. Awo, bosan sa caba ki bosan di come merdia aki? Solomon, pensa di Solomon. Ki bosan di dal? No, nos no sa ainda. Ok. Tur cos, tur cos ta un sorpresa. Tur cos ta un sorpresa. A comprende. Pero bo mesa, nos ta laga bosa, nos ta laga bosa Kla. si kiko ta kiko, kiko ta mañan ku Dios ke. Nos ta drenta riba bosnan bon. Kon bo Mi ta bai laga? keda te aki paso na mi na mi pone Joven tambe den pantaya. Hey, mira ya un. Saludos. Rashid tambe Hola, te Rash. ¿cómo está Hola, Joen? Hola Rashid, hola habla en español. Hey, dushi, dushi Pues, cruan. nan ta bringa ku nan spañó, nan ta bringa ku nan spañó. No, dushi. Nos ta ban a clausura durante televidente, danki radio oyente keda den sintonia di bo Tele Curaçao Multimedia. Nos ta bin ku algu otro pa bo, algu diferente, algu pa bo sinti bo, bo sa, ah, relax oro, relax, relax. Master. Bon? Ey, pasa bon. Nan ta keda te akinan. Goza. Erwin Scharbaai, directamente for di La Vega, e municipio di La Vega, den e departamento di Cundinamarca, hunto cu coleganan di prensa, bo mester mira nos crew di Tele Curaçao, Joanne Botkin, Rashid Felida, eynan hunto cu Erwin Scharbaai. Bo por a wak nos coleganan di Vigilante, tin coleganan tambe di, por ehempel, Direct Media, cu tambe t'ey, ke menta varios nan ta di Aruba, Kòrsou i Boneiru ku a bai e biahe aki, e biahe di merkadeo bo por bisa, pa trèk siudadanonan di e diferente islanan pa bishitá Colombia. Kuminsá, nos ta bishitá hopi Medellín, klaro esei ta e hotspot turístiko na e momentunan aki pa nos tur, pero Bogotá por ehèmpel, E munisipio di La Vega tin hopi di ofresé, manera bo mes por a tuma nota. Di otro banda, nos ta papiando di e departamento di Cundinamarca, ke men di ta algu diferente, algu, manera nan ta bisa, totalmente relahante, e vibra ta dushi, anto ta un otro kaminda pa bo bai, pa bo eksperienciá i disfrutá di otro parti di mundu ku ta fenomenal. Colombia ta dushi, ami konosé mas tantu Medellín, mi konosé un tiki Barranquilla i tambe Cartagena, Pero Bogotá ainda falta pa mi conoce. No bita kere La Vega y Cundinamarca aki ta un caminda cu nos tin cu bay proximamente. Wak cu bo inke den e skema di paisnan y ciudadnan cu bo ta bay disfruta di dje pronto. Mañan nos coleganan ta bay tin mas den Moro Bon Dia. Nos ta wak nan ta bay drenta bibo cu reportahe, nan ta bay manda reportahe pa nos graba tambe. E menta un monton lo bo mira mañan cu Dios su poder tambe den e edicion Di Maru bon dia. Bon ku esaki, live for di Colombia, La Vega, Cundinamarca, Bogota, nos ta pasa pa un korte komersial. Maru bon dia. Ta bek un djis kaminda lo bo por komuniká ku nos. Sí, kuminsá manda nos bo WhatsApp for di awor. E number ta keda 565 5888, esei ta e number. Kamber di kontrol yuda mi. Esei ta e number 565 5888. Bo mester mi tin number bieu den mi kabes, e number bieu no ke sali for di mi kabes. Esei ta? Kamber di ateki 565 5888 mi ta tine bon. App nos i reakshoná tokante notisianan, reakshoná tokante e biahe. Bo mester nos ta komuniká ku otro djis. Nos ta bek den Mòru Bon Dia ku informe tokante Curaçao Medical Center pasobra CMC su tim di maneho ta den kombersashon ku empleadonan riba e dia di awe durante henter dia pa duna nan informashon rondó di kambionan ku tin di aber ku nan CAO. Esaki ta puntonan ku a bini dilanti pa basta tempu kaba i awor CMC ta haña ta esensial pa e kombersashonnan aki tuma lugá i pa e kambionan tambe tuma lugá. Nos kolega Injomar Scoop tin algun detaye mas. Un felis mainta na nos audiencia. Na e momentonan aki nos ta na CMC caminda tin un reunion tumando lugar. Trahadornan ta reuni cu nan sindicato, sindicato CBV. Nan ta awor aki den patio papiando riba inquietudnan cu e trahadornan tin, cosnan cu tin cu wordo di regel. I mester bisa awor ki ta un kantidat di trahadó tin pará tantu den dèk ariba komo abou pa tende kiko sindikato tin di bisa nan i kon tur kos ta bai sigui. Mas ku klaro esei ta pone ku e kuido manera normal no ta e kaso ya ku e trahadónan ta tendendo awor aki for di sindikato kiko ta pasa i nos a tuma nota tambe ku minister a yega e tei. I ta huntu ku e trahadónan tendiendo e reunion pa asina wak kiko ta bai pasa. No tin muchu detaye kiko ta tur e puntonan, p'esei mes nos t'ei pa tende grato tambe kiko ta tur e puntonan, kiko ta e inkietut ku e personanan aki tin ku nan a disidí ku awe ta pone un reunion pa wak. Kiko ta bai sosodé? Nos ta keda kinan, nos ta keda monitoreá e situashon, manera tin mas informashon en konekshon ku esaki, nos ta trese esei pa nos oudiensia. Danki Injomar, keda den sintonia di Tele Curaçao. Aki rato den Tele Noticia lo bo haña mas informashon rondó di e situashon di Curaçao Medical Center. Sperando ku pronto e kombersashonnan lo terminá pa e dunamentu di kuido tambe por sigui, mirando ku ta trata di personanan ku mester di esaki. Bon, algun WhatsApp. Nos ta bai p'e awor laga nos tira bista saludo for di Aruba. Uhmm Giangela ta manda un saludo pa mamai tur dia den sintonia. Un saludo pa Aruba. Pabien Kòrsou mas rumbo pa mundial e ta bisa. Ke tu bai den e Blue Wave. Dushi amo un saludo pa Aruba. Bon, baran wak ken mas tin app aki na aki. Ku Señor su amor rondona bo, su forsa proteha bo i su presensia ta ku bo unda ku bo bai. E siman aki pa bo i famia. Hey, pa uni tur danki 66 40 pa bo bon palabranan riba e meinta aki. E number ta keda 565 5888. Save e den bo telefòn, manda nos un WhatsApp, bo por reakshoná tokante e diferente notisianan ku nos a trese dilanti awe. E biahe di nos koleganan na La Vega, Colombia. Ban wak aki, bon dia. Henter dia trùknan ta chupa berpùt di barku i basha na Noordkant. 18 seis dos, Referiendo na e kombersashon ku Carmabi ku nos tabatin nèt awor i e direktor, señor Manfred van Veghel, ku a splika tokante e parti aki di Oostpunt, Noordkant, kon mas mihó e kalidat di awa ta, anto e kalidat di nos refnan di koral den e área aki, Debí n'e echo ku no tin asina tráfiko di persona den e área aki. Pero tin un persona ku ta bisa ki sí, ku tin e chubadónan di berpet ku ta bai basha e shushi einan ta kiko esaki. Bon dia, bon siman. Por puntra ki efekto e krema ku nan ta usa riba kurpa na laman? Ya, sí, nos a puntr'é. Anto el a kontest'é tambe ku e sunblock, manera nos ta bis'é, no, nos ta yam'é, no ta un dje problemanan di mas grandi, e ta un problema sí, ke men e ta peligroso i dañino. pa nos bida marítimo, sigur nos koralnan, pero no ta e eshu di mas grandi. Esei ta loke ku e direktor di Carmabi a duna di konosé durante nos entrevista. Bon dia, bon programa. Danki. Si e miyonan no a wòrdu eksonerá, lo tabata otro. Papiando di kiko? 89 59. Laga nos sa. Bon siman, hopi kontentu di tin bo bek. Ey, mi tambe ta kontentu di take bek den moro bon dia. Bo ta trese un legria inmenso, anto bosan tambe ta trese legria inmenso den nos kurason. God bless you, God bless you too. 28, 35, danki pa ta huntu ku moro bon dia, nos ta apresiá. Bon dia, bon siman pa Tito i Nicole. I Nicole, di parti Raymond, mende Raymond, bo t'ey? Oh, bo kontent di tende di bo, 94, 52. Anto awe nos ta manda un pabien tambe pa Nicole Maduro! Nicole ta di fiesta awe, con por laga, Happy birthday to you! Un pabien na nos dushi Nicole van de Wal Arneman Maduro, cu ta nos Nicole Maduro di Tele Curaçao. Bo mes sa cu nos ta stima masha hopi mes, awe ta di fiesta, anto awe ta celebra. Hopi aña mas cu salu, bendicion, placa, amor, Tempu pa disfrutá di tur. Sa ku nos ta stima bo masha hopi mes. Sa ku tin hopi televidente ku ta stima bo tambe. Anto nos tur ta manda nos palabranan di felisitashon pa Nicole, nos Nicoltje. Mi ta tende ki Kenneth aki. Kenneth tambe stima nos Nicole mas ku klaro no. Un bon siman pa bo Tito i nos televidentenan. Ami kier a manda un pabien i un shout out pa nos muchanan di Little League. Keep up the good work y danki señor nan dilanti pa nan sigui cu e ola blauw con por laga no. Bon dia, m'a tende e ex director di Aqualectra bati e director actual awor di con dia nan tabate y Aqualectra tabata asina malu? Pregunta. Bon dia mi dushi saludo for di Ommoord Rotterdam con ta mi dushi 50 51 great cu bo tambe tey for di Roffa. Bon siman pa bo tambe. Nos no a tende nada mas di Ruta Tula. E no a bai dor mas? No. Ruta Tula no ta tumando luga. Sigur mester kita di dos aña kaba ku no tin Ruta Tula lamentablemente. Ku tabata un aktividat fantastiko ku ta rekreá henter e lucha di e tempu di aña diesshete 95 kuminsando for e Landhuis Kenepa bin ariba yega te den área di Rif pero e no ta tumando luga i e tin di haber entre otro ku fondo. Bon dia bon siman saludo Boxtel 93 23 saludo pa boso Mauro bon dia bon siman bendishon igualmente gana di bin Kòrsou ruman pero un por aña un kas uit Groningen dje 5 86 e hòmber nos ta sinti bo bo preokupashon i ya bo laga nos bisa bo doló di no por haña un kas Pero esei a bira e situashon na Kòrsou ku kas masha masha difísil mes. Anto nos ta spera ku ta un situashon ku por drecha. Pasobra manera e meneer aki òf e televidente aki na Groningen tin mas hende ku ke bin bèk. Pero unu, kas ta un ròl, preis di e kasnan. Dos, trabou ta un otro un ròl ke men ta hopi por sa aspekto importante pa un hende tuma un desishon ku nan ta bai biba un pais. Maske ku ta nan pais natal no. Bon dia bon siman. Masha danki great di mira bo den moro bon dia great ku bo ta aña great 21 ocho sinku otro un felis siman kontento di wak bo mi tambe ta kontento di wak bo djes tres 34 mi ta mira bo sea den e kamara pretu ei mi ta mira bosan karanan ta wak si kon bo laga no mi ta wak bosan bon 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 dia bon siman kiko mi tin ku hasi pa mi haña Cariflex 2.0 Bo ta bai den bo Google Play Store, si ta Samsung bo tin òf un di e markanan di telefòn ku ta kontené e software di Android. Anto, si ta Apple bo tin, bo ta bai den bo App Store. Bo ta type Cariflix, klik Download, kla bo ta. Deri bo ta registrá, ta hasi tur e pasonan ke ta bisa bo pa bo por tin bo Cariflix. Hopi kontentu di mira bo trobe mi tambe. Bon programa i edukativo. Sigui ke bon trabou shete dos nuebe sinku. Danki, mi ta apresiá Nos ta traha duru pa bo por tin un programa di kalidat. Bon siman, pabien pa Nicole! Uhum. Por banda pa mi kon ta download e. Danki. Meskos ku bo ta download Facebook, Instagram, WhatsApp, tur e konai riba bo telefòn, meskos asina bo ta download Cariflex tambe. E no tin diferensia. Ultimo app, mi ke puntra kon a para ke 110 miyon di APC ku a keda tras na Giro na momento ku Giro a sera? Mas e ta bisa ta asina fácil ta perde 110 miyon? Ah, puntra APC. Nos lo puntra nan definitivamente. Ey danki na bo ku a WhatsApp, sea ta via Kòrsou, Aruba, Boneiru. Hulanda siguiendo nos. Un placer ku bo ta sigui Mòru bon dia. Anto, di e forma ki ora ei, nos ta konkluí e edishon di awe djaluna 24 di ougùstùs 2026, gradisiendo bo pa tabata ku nos for di mitá di shete. Si ta despues bo a drenta sintonia no ta nada, bon ta ku bo a skohe Tele Curaçao pa bo habri bo mainta. Mañan, Mòru bon dia ta bai tin un otro programa kargá ku notisia lokal, global i tambe regional pa mantené bo debidamente informá i kuminsá bo dia riba un tono positivo. Ku ánimo i motivashon. Be good, kompartí amor, anto nos a topa mañan. Chao.